Islamic microfinance is becoming an increasingly popular mechanism for poverty alleviation, especially for developing countries around the world. This microfinance service adheres to the principles of Islam as a form of social responsibility. Yona Islamic Microfinance is the Islamic microfinance of choice in the Gambia, trustworthy and reliable. At Yona Islamic Microfinance, we provide savings products, current accounts, financing products in conformity with Islam. In addition, Yona Islamic Microfinance also offers local and international remittances, Takaful Fund, management of Zakat, management of Awqaf, trading and investment, and building of strategic partnerships to bring financial services to the doorstep of the poor with donor projects, madrasas, youth organizations, women groups, and farmer organizations. Make a choice with Yona Islamic Microfinance today. For more information on Yona Islamic Microfinance, call 377-2151 or 983-2151, or visit Yona head office at Tipper Garage, Bakoteh, or visit any Yona branch located countrywide near you. We live in a day and age where technology is creating a world without borders, filled with unlimited potential to improve the lives of the people around us. Innovarex Global Health ushers in a new way of leveling the playing field with increased access to quality healthcare services delivered at your doorstep. Our qualified professionals are equipped with state-of-the-art point-of-care testing technology to conduct tests such as kidney function, liver function, electrolyte tests, body composition, hemoglobin, A1C, and many more services with the highest efficiency in delivering results. The addition to our flagship, Wellness on Wheels, more fondly known as WOW Delivery Service, brings the entire clinical experience full circle. IGH has remained committed to creating the future of healthcare delivery. Gone are the days of sending loved ones outside the country for basic medical services. Innovarex Global Health offers a new peace of mind and takes pride in delivering the quality of care we all deserve. Gamcel data, now even better. Enjoy 20% extra data on all Gamcel data bundles. Buy 20 megabytes and get extra 4 megabytes. Buy 50 megabytes and get extra 10 megabytes. Buy 100 megabytes and get extra 20 megabytes. Any amount of Gamcel data bundle you buy, you will receive 20% extra data for free. Dial *302*data amount# or go to your Yaay Borom menu and choose your data bundle now. Gamcel data is fast, lasts longer and very reliable. Gamcel, Yaay Borom. Bari bii wo ke n kontaani baata le. Bari i naata le puru ka n na buŋ loo kuwo jiibee. Ite kontaanita le, Makura. Bari Ala ye a loŋ nte maŋ kontaani de. Makura, i kana ɲina ko ite niŋ nte bee le be tubaabuduu dulaa kiliŋo to. Wo mu tooɲaa le ti kay. Ŋa kodi baa kataŋo kii naŋ jaŋ puru i ye n na dulaa dadaa. Niŋ i taata n na dulaa to, Makura, Ala ye a loŋ n jusoo maŋ laa. A maŋ hani futa dulaa to, dulaa ndiŋ ndiŋ ndiŋ. Aduŋ biriŋ ite looroo kumaasee wo niŋ bii teema, a maŋ hani mee. Non, non, a maŋ mee. Tooɲaa loŋ. Kee, bari a fo n ɲe muŋ ne mu i la kulloo ti. Nte la kulloo mu baluwo le ti. Baluwo? Haa. Way, fo baluwo ka looroo fanaŋ ke le? I ka looroo fanaŋ ke le. Ɲiŋ kuŋ ne sooneyaata. Taa www.baluwo.com. Aniŋ Baluwo, i si i la bullooraŋ jooraŋolu bee saŋ, aniŋ i la kodoo la a si a tara i maŋ bataa. Jooraŋolu meŋ be ko simentoolu, keɲoo, babaroolu, niil, peruwolu, wo niŋ a ɲoŋ jamaalu. Taa baluwo.com, i ye ɲiŋ jooraŋolu bee saŋ i la dinkiraa baa to, aduŋ i te bataa la jee. Aniŋ Baluwo, i faŋo le marata i la kodoo la. Assalamu alaikum, baadiŋolu, m be alu bee kontoŋ na, moo wo moo ye a loŋ ko a be n jiibee kaŋ jaŋ live, Kerr Fatou, ali la baadiŋyaa kacaa le mu, ka miŋ fee ali ye lookuŋ wo lookuŋ, nte na tiimoo moolu Alhaji Bora be jaŋ ne, bari salifana a fanaŋ be siloo kaŋ ne, samusaayiŋ m be futa la, comme n ka a ke ali ye ɲaameŋ doroŋ, lookuŋ wo lookuŋ ka kacaa kummaayaariŋ m be ali naa fee jaŋ, aniŋ n niŋ ali ka kacaa ɲoo la, niŋ n ko n niŋ ali ka kacaa ɲoo la, minnu ye a loŋ ko i ka tara comment section o to, itolu fanaŋ be comment la jee, ntolu fee, alitolu fanaŋ be suwo kono la, because niŋ n pareeta jaŋ baadiŋyaa kacaa la, n ka taa le ŋa ali la comments olu jiibee, ŋa ali la opinion olu jiibee, alitolu fanaŋ ye miŋ fo jee, ntolu fanaŋ ŋa a laa n hakkilindiŋolu kaŋ, aniŋ n na sponsor olu, aniŋ moo wo moo ye a loŋ ko rek i nene i buloo dundi Kerr Fatou koto, m be a fo la i bee ye ko, i ye a baraka baake, miŋ be ko Gamtel Gamcel, aniŋ Yona Baluwo, aniŋ Jamano fanaŋ m be a fo la i ye ko, i ye a baraka baake. Alhaji Bora. Comme n ka a ke ɲaameŋ, ŋa i fanaŋ bula i ye kontondiroo ke, baadiŋyaa kacaa, ŋa i bisimilahi. A baraka baake, Kasa, my wife, my darling. Because niŋ n ko my wife, ŋa jee seneyaa, niŋ n kotoo mu a la musoo le mu i ti. Ablaye is a very good, tooɲaa de, Ala faŋo le, okay. He's a very good brother to me. Fo n si a fo ɲaa, and you looking very fantastic and very, ite fanaŋ, very caucastic or very lemonastic. I be bendiŋ baake le, i be nice le. So, a baraka baake, m be moo bee kontoŋ na. Minnu bee ka n na kacaa sponsor, miŋ be ko Yuna ɲolu, Baluwolu, Gamtel Gamcel aniŋ fanaŋ GPPC. Moo jamaa nte tolu baŋ noo la fo la, aniŋ King SO ɲolu minnu ka n jiibee. Nandiŋ Banda NJ Hair, m be a tentu la, m be a jayi la, a fanaŋ ka ali maakoyi baake, a ka Kerr Fatou maakoyi hani ntelu faŋo. Niŋ wo bota jee, ntelu fanaŋ na beloved sister, m be a kutu. N kanuntee baariŋ musoo, m be a kutu Konte, Atlanta, Atlanta, Georgia, m be i tentu la, m be i jayi la, niŋ i be n juubee kaŋ, hani i te n juubee kaŋ, niŋ i la family be Faraba, Brusubi, anywhere, Konte Kunda bee. Moo wo moo ka i lamoyi ɲiŋ kacaa la, m be ali tentu la, m be ali jayi la. M be n faŋ la moolu kontoŋ na UK, Alima Jaata ɲolu, Seeku Maarena ɲolu, Aja Njaay wolu. N si moolu too fo n te baŋ na. Wallahi, wallahi. Bintu Baro Siŋaate Canada, m be i tentu la. Safiyatu Saɲaŋ Seattle, m be ali bee kontoŋ na, ka taa Aja Tida Minte. Kasa, m be ite faŋ tentu la, m be i jayi la, ŋa a loŋ ko Sali very soon, a be join na ntelu fanaŋ fee jaŋ baake. Ite fanaŋ ka a kata baake le. It's not about family, bari dookuwo ɲiŋ, you have a passion for Kerr Fatou, and you have a passion for marketing. Thank you. I ye i la dookuwo noo baake le, despite the fact that i jawuyaata nte la. No, moo ye a loŋ ite niŋ i buka beŋ ka tu fitinoo la, bari ite ye a loŋ ne ko nte mu i la moo le ti. Ite kuu kiliŋ be i la kuwo to, wallahi, n ka i batandi le, doo bi jee n ka lafi ka i, you know, ye a loŋ i la diyaamoo le ka diyaa n ye. So, wo le ye a tinna n ka tara ka i batandi diyaamoo la. Janniŋ n be programme o start la, moolu ye a loŋ n ka sonka jaŋ ne, ŋa sonka ba. Wo mu tooɲaa le ti. So, you know, ite fanaŋ m be i tentu la, m be i jayi la, Alhaji Bora. Alhaji Bora nak, a mu hadamadiŋo miŋ ti, nte a daajikoo diyaata n ye le. Thank you very much. I daajikoo diyaata, Alhaji Bora, i maŋ ke kasaw kasaw moo ti. No, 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 no. I maŋ ke jamfaa moo ti, Alhaji Bora. Wallahi, wo diyaata n ye, bari Alhaji Bora, i buka bula moo nooma i la interest doroŋ. Wo le, wo Alhaji Bora, n ka tu wo fo la, n siita daa wo daa, n ka a fo i ye le ko Bora mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko, nte a daajikoo, suruwaalu ka a fo dama la naw. Sa jikoo, a tax ma naw la. I ye a loŋ wo maŋ diyaa, moo ye a fo moo ye ko sa jikoo tax ma naw la. Bari i mu hadamadiŋo le ti. A baraka. I ye hadamadiŋyaa loŋ. I ye a loŋ i niŋ hadamadiŋolu ka taama ɲaameŋ, wo diyaata n ye baake i la daajikoo to. N ka a ye ko, bii wo kaɲi, n ka a ye bii wo kaɲi. No, i ye a loŋ n ye miŋ fo, nte te n faŋ jayi noo la. Definitely, definitely, yeah. There is one thing m be miŋ fo la, hadamadiŋ is not perfect. Yeah, yes. Moo maŋ timma, tumandoo baa to kuwo doolu si ke noo n bulu le, bari nte te n faŋ jayi noo la. Moolu le si moo fo noo danii faŋ. Tumandoo niŋ n ko m be diyaamu la, i si a fo noo ko m be n faŋ ne fo kaŋ. No, no, no. Nte buka n faŋ promote. Bari a betaata, i ye a loŋ, moo fanaŋ i ka i miiri i bo dulaa le la. Exactly. Yoo, comme ça i bota Badibu ɲaamiŋ, i bota Suu ɲaamiŋ. I ye a loŋ, ntelu sii wo sii, a bee moo kendoo soto le, i ye i kuluu ɲaamiŋ, i ka a kata le, hani i maŋ perfect, bari i si a kata baake, i ye kuwo doolu avoid. I ye miŋ fo, n ka sila jamfaa la baake le. I maŋ ke wo, i maŋ ke wo moo. Niŋ moo be duŋ na ɲoo bulu, jamfaa kuwo n maŋ lafi a la. Wo le naa ŋa a fo Faatu ye. Ŋa wo korosi daajikoo to le. N ko Faatu ye ko, fo niŋ a tara ko daa bota Ala bala, bari n maŋ duwaa ko niŋ i ye kuntu, n te moo noo. I ye feŋo je le, m bee moo te keeriŋ miŋ maŋ lafi feŋo la. Ŋa feŋo ɲiniŋ, bari kana feŋo ɲiniŋ fo i niŋ moolu ye kuntu. Definitely. Because Feŋ a diyaata le de. I si a soto noo le, bari niŋ Ala maŋ i la mantaa. Hani ite moo fo Alhaji Bora. A be i la, moolu ye wo je le. Moolu ye wo je ite to le. A be i la. Feŋo ye tara daamiŋ, a ka i bula wo le ɲaama. Yeah, a be i la. Lafita feŋo la le de, moo bee, bari n ka n hakkiloo tu a to. I ye a loŋ, Alhaji Bora, moo bee lafita feŋo la. Hani nte miŋ faŋo siiriŋ, n lafita feŋo la. Feŋo le ye a kinna n be siiriŋ de. Exactly. Feŋo le ye a kinna ŋa page-o yele, Bora la dulaa, ŋa feŋo bee yele. Niŋ n ko i ye ko, n maŋ lafi feŋo la, n be wuli a la. Moo bee lafita feŋo la le, bari niŋ i ye a moyi Mandinkoolu ka a fo, feŋo ye tara daamiŋ, a ye i bula wo le to. Kuu le ye a saabu i ye wo fo. Bari Kasa, niŋ i ye a jiibee ɲiŋ feŋo, moo naatita. Wallahi. I naata jaŋ ne, i niŋ miŋ bi taa, wo le mu i la baaroo, aniŋ i ye miŋ ke a be fo la i kunto. I noo le ka taa. N ka bayoolu duŋ ne minnu ye a loŋ ko they worth thousands. Bari i bi taa moro moro la miŋ kono wo, n nene, n ka a moyi i la feŋo bee daa selita, bari n nene maŋ a moyi kasankewo daa selita, n baŋ sayi wula diyaamu i ye kasankewo daa taa la. I ka moolu je le i ye a fo ko fo a be nte faŋo bulu le faŋ, a maŋ jari ali ye taa saŋ. So hadamadiŋo niŋ i ye i miira ɲiŋ bunjaŋolu niŋ ɲiŋ feŋolu bee, kana soŋ feŋo ye i niŋ moolu kuntundi. Bari niŋ i ye ko i be feŋo nooma la baabaake, niŋ Ala maŋ i la mantaa beŋ faŋ, hani furewo faŋ ka dooyaa soto le. Because i ka tara laariŋ na moolu be a fo la a ye ɲiŋ ne ke, a ye ɲiŋ ne fo, a ye ɲiŋ ne kita, a ye ɲiŋ ne duŋ ɲoo to. I ye feŋo je, niŋ i ye a nooma baake, furewo faŋo buka dooyaa le. So, ali ŋa a ɲiniŋ, bari n si n hakkiloo tu. I si naafuloo ɲiniŋ ko i nene te faa la, bari i si sila Ala ɲaa ko bii le i be faa la. So, nte ka wo le fo moolu ye. I si sila Ala ɲaa ko bii le i be faa la. So, i ye miŋ fo le mu doroŋ, n bee si n hakkiloo tu ɲoo to. Feŋ faŋ maŋ jari wo la, i niŋ janfaa koyi, niŋ i ye janfaa ke, i be i buloo kuu la a kono le. Haa, janfaa, moo wo moo ye moolu janfaa. I mu palaasi tii ti baŋ, i mu ɲaatonka ti baŋ, i mu minisita ti baŋ, niŋ i ye ka janfaa le ke. Moolu duŋ ka a miira koditiyolu doroŋ ne ka janfaa. I ka moolu je le faŋ, moolu ye i maakoyi fo i ye ke feŋ ti, i ye moolu janfaa. A be janfaalaalu ŋa i je jaŋ naata baŋ. A be palaasi tiyolu bulu, a be suutiyolu bulu, a be moo kotoŋolu bulu. So n na ɲiŋ anguloo moo bee ye a loŋ n ka diyaamu janfaa la fannaa meŋ. Aduŋ Gambiyanoo n too foloo mu janfaa le. Haa. So, a baraka n si duŋ kacaa. A baraka baake Alhaji Bora, ɲiŋ fanaŋ kummaayaata jee le. Tumandoo fo n si a, a maŋ ke jaliyaa ti, bari fo n si kuma ɲoo ma. Miŋ be keeriŋ ko le fo. Haa, fo n si kuma ɲoo ma, ŋa ɲoo daaji ka kendoolu ŋa a fo. Wo le faŋo beteyaata. Wo le beteyaata, haa, i ye a fo, haa, wallahi, niŋ a tara kuru ye a la kumandi, i ye a dendeŋ da, i ye a yaamari. A baraka baake Alhaji Bora. Janniŋ n be duŋ na n na topikoo kono fanaŋ, Alhaji Bora, kumandirilaalu fanaŋ, aniŋ minnu ye a loŋ ko fanaŋ, Alhaji Bora, niŋ i maŋ diyaamu noo, i maŋ kumandiroo ke noo, n be i bee tentu la, n be i jayi la. Too foo fanaŋ maŋ diyaa. Haa, a maŋ diyaa. Niŋ n ko n be moolu bee too fo la jaŋ, bari moo wo moo ye a loŋ ko rek, i ka ɲiŋ baadiŋyaa kacaa, i ka a follow n na kacaa. Moo jamaa ka n kumandi Alhaji Bora, i ka a fo n ye ko ali la ɲiŋ kacaa, a ka n, a too duŋ faŋo, a ka n futandi stage doo le to, because kuu doolu ka tara keeriŋ, duniyaa kuwolu ka taa ɲaameŋ. Doolu maŋ opportunity soto pour ka sii dulaa to, i be a fo la daamiŋ moolu ye. Ka a fo daa, bari ntolu la ɲiŋ baadiŋyaa kacaa, i ka a fo n ye ko n ka kuu jamaa le karaŋ jee, ntolu fanaŋ, n be a fo la i ye ko, ŋa appreciate baake le. Niŋ itolu fanaŋ teŋ, baadiŋyaa kacaa te futa la ɲiŋ tembeŋ to. N be i fanaŋ tentu la ŋa a jayi, Alhaji Bora, ŋa duŋ n na topikoo kono. Alhaji Bora, bii n na topikoo duŋ, a be kandi la baake le, Alhaji Bora, ŋa topikoo miŋ naa fee, comme ka a ke ali la ɲaameŋ doroŋ, bii n na topikoo miŋ naa fee wo lemu saayiŋ jamaanoo ti, ɲiŋ social media, Alhaji Bora. Alhaji Bora, ɲiŋ luŋolu kono social media be kandiriŋ baŋ, ka a maŋ ke ɲiŋ luŋolu kono ti. Woto ŋa a fo saayiŋ be ɲiŋ, saayiŋ n na ɲiŋ jamaanoolu, n na ɲiŋ jamaani labaŋolu. Alhaji Bora, social media, a jaahaloo warata n kaŋ. Muŋ ne ye wo saabu, Alhaji Bora, muŋ ne ye a tinna social media saayiŋ ɲoo nataali bondoolu be jee, kuu manee kuwolu be ke la, n be a fintiŋ na ɲiŋ social media, Alhaji Bora, muŋ ne ye wo saabu? A baraka baake, i ye a loŋ, nte te diyaamu la Senegal la, nte diyaamu la Conakry, nte diyaamu la Guinée Bissau, nte diyaamu la Mali la. Nte, I will particularly talk about this country. N be jaŋ ne, n be ɲiŋ bankoo le kono. N be diyaamu la, i ye Gambia je, ɲiŋ bankoo, niŋ i ye a je Ala ye Gambia dooyandi, ate le ye a loŋ muŋ ne naa a ye Gambia dooyandi. Bari ɲiŋ bankoo be bataa wo bataa kono, a be problème wo problème kono, ntelu faŋolu le be n na faŋolu la problème o kono. I ye a loŋ, social media is a platform, n be a fo la moolu ye. Social media naata pour muŋ ne la? Entertainment, education, business. A loota ɲiŋ ne kamma. Ka moolu karandi, ka moolu kunindi, ka moolu seewondi, aniŋ fanaŋ ka julayaa ki jee, julayaa sahaariŋ niŋ julayaa siloo la. Social media naata aniŋ ka futa ɲoomoo fanaŋ sooneeyandi ɲoo ma, aniŋ ka easy access fanaŋ create moolu ye. N si ɲoo moyi noo ɲaamiŋ katabake, n na kuwolu fanaŋ sooneeyaa, because niŋ i ye a jiibee nuŋ to wo tumoo, niŋ moo banta moolu ka sayikuloolu le pedal pour ka taa saŋ kibaaroolu la. Waatoo doo Radio Gambia buka saŋ kibaaroo baŋ. Bari bii moolu dahaata wo bee la, wo kostalaata moolu kaŋ energy wise, moolu la sembe kuwolu, naafuloolu, bii niŋ kuu keta moo filita, i si nataaloolu post. Biriŋ moo doolu bi jee, wolu biriŋ i taata ɲiŋ baa kuwee la, moolu naata i la nataaloolu post, family doolu ko ŋa a tu sorondi Libya le, doolu ka a fo la a banta le, doolu ka a fo a be ɲiŋ dulaa kaaroo to. Niŋ moolu la moo filita, hani accident niŋ a keta, moolu maŋ moo suutee, niŋ i ye a la ɲaadaa ke social media, moolu ka a je le. Niŋ i ye a tara commerce fanaŋ na karoo la, i lafita ka waafiroo le ke, i lafita ka kuu doo le ke, i si i la feŋolu ke social media, comme ça Fatou ka miŋ ke, nte ka miŋ ke, ite ka miŋ ke. I ye a moyi. Niŋ i naata fanaŋ karaŋ le la, aniŋ kuu koteŋolu saayiŋ bii, a ye moolu dahandi le, online classes, moolu ka tara siiriŋ jaŋ ne. You have your bachelor's, you have your degree, i ka i la kayitoo siifaa bee le soto, i la BSc. Yes, i ka online classes ke, moolu ka online lecturing ke. Social media a ye nafaa miŋ soto, a ye good side miŋ soto pour ka n na life ka a change, ka n na baluuɲaa ka a ameliorate, ka a improve. A siyaata le. But niŋ i naata a jiibee, Gambia le keta bankoo ti daamiŋ ye a loŋ ko social media la disadvantage, i ka a fo miŋ na causing more harm than good. A ye wo le ke Gambia ye. Social media do more damages than good for Gambians. Niŋ i naata a jiibee, we are not making the best use of social media. Aniŋ a la purpose, aniŋ muŋ ne na social media came into existence. Jamaa bi jee i maŋ a loŋ. Yoo, ɲoo la futuu discussionoo lemu, niŋ miŋ niŋ musoo talaata lemu, i ye miŋ loŋ a la kuwo to, i ye a samba social media. Niŋ i lafita i siinaa a la kuwo jindi la moolu la, i ye a ŋayiboo samba social media. A maŋ naa daŋ wo to fanaŋ saayiŋ teŋ, miŋ futuuta, miŋ maŋ futuu, kasa a balafaa warata baake le. Niŋ ntelu ko n ka Gambia kumandi misilime bankoolu la, n ka Gambia kumandi diine bankoolu la, daamiŋ ye a loŋ ko Christianoolu bi jaŋ ne, i ye i la diinoo respect, i ye a buuɲaa, misirimoolu bi jaŋ ne, i ye i la diinoo respect, i ye a buuɲaa, bee be a samba kaŋ buuɲaa niŋ horomoo niŋ kuluwo niŋ kuliyaa le kono. Kasa i ye naa duŋ media to, i ye naa n na Gambia dindiŋolu je, i be ŋayiboolu bondi la social media. Hani miŋ maŋ ke ɲiŋ miŋ keta night club to. Kasa niŋ i dunta TikTok, Gambia dindiŋolu be maaɲaa miŋ na TikTok. Nte ka a fo moolu le ko, bii sii kuu la, tambi kuu la, dasa kuu la, i be bii kono bari saama ɲaasii. Moo maŋ a loŋ saama niŋ miŋ ka naa, suruwaalu meeta a fo la le, i ko aduna du cere kon dankoye boole laalo. I ko saama buka domoroo ke, bari niŋ i ye a niiboo, a ka diyaa i la, soo ko sooraale, ëllëg maalo ɲaadii, daf ko dee neex. So, n ɲanta le ŋa n hakkiloo tu baake. Kaatuŋ bii i be fondinkeyaa to, siimaayaa niŋ a be keeriŋ kasa, i la 60, 70, 80. I te kuwo doolu ke noo la. Niŋ i naata ka tuubi, i lafita ka feŋ ɲini, i lafita ka ke feŋ ti kasa. Those things will haunt you. Niŋ ite diŋ naata ke mansa ɲininaa ti, i diŋ niŋ moo te sonka noo la. Niŋ i ko kiliŋ i ye video taa, i ye a play, aduŋ ŋa a fo moolu ye ko these videos, i ka a fo ŋa page-o jindi. Moolu ye system-olu niŋ apps-olu le soto. Niŋ ite ye feŋo doo post doroŋ, ka a tara automatically a post, a save-ta doolu bulu. Saama niŋ i niŋ moo sonkata, a ye i la own video play ɲaadii? Saama niŋ i niŋ doo dunta ɲoo la, a ye i la video play ɲaadii? I be muŋ ne fo noo la? So, niŋ i ye a jiibee, sometimes n ko moolu ye ko social media is not the problem. Mennu ka social media use, i ye kuniŋ, i ye faham, i ye a loŋ muŋ ne mu social media ti. Gambianoolu, wallahi kasa, ntelu ŋa a miira ka i paree ka kawusu duŋ jaŋ, ka bagiti duŋ. Nte faŋ sometimes, hani, no, Gambianoolu la kuwo balafaa warata le de. Ɲe, fo cow suit lom, fo donkey suit lom, fo wool suit lom baŋ, fo mbaam suit lom maal. Bari i ye a loŋ maaloo m be a fo noo la ɲaamiŋ. Because Gambia futata tembe to saayiŋ. Moo ɲaamaatoolu be ɲiŋ saatoo kono, moolu ye a miira minnu be laariŋ be doo kaŋ. Minnu ka kurutoo fayi, ka denikoo fayi. No, wolu ɲaama maŋ de. Moo kendoo miŋ hakkiloo be i bala, i kontonta, i siimanta, i konoo faata. Ite maŋ feŋ wo feŋ miira, i ka taa loo ka i wuraŋ, ka i faŋ video, ka wo dundi duniyaa kono. Muŋ amount of money le jarita ite wo la baŋ? Aduŋ most of them ite maŋ i miira ko you come from a very good family. Ite niŋ moo kendoolu le denta. Sometimes i miira i faŋ la baŋ. I be kuwo doo ke kaŋ, i diŋ le be bataa la. I la family, i ye ɲiŋ futuu problemoo miŋ be jaŋ, niŋ i ye a je hani Gambia bii, doolu la family, moo doolu, jumaa le be moo ɲiniŋ na ɲiŋ kono? Joŋ be kuruwo kii la hadamadiŋo ye ko ite ka taa ɲiŋ moo siifaa le ɲini? N ɲanta ka n hakkiloo tu, bankoolu minnu ye a loŋ ko alibalaalu niŋ alisookoolu warata jee. I maŋ a je ɲoo faa keloo keta jee, moolu ye ɲoo faa ko muŋ feŋ ka ɲoo. Niŋ n maŋ n hakkiloo tu, diina ɲaatonkoolu niŋ mansakundaa ye wuli ye moolu maakoyi. Niŋ bankoo moolu ka tuluŋ ŋayiboo la, moolu ka tuluŋ kuwolu le ka a ke kenebaa to, moolu ka i faŋ fintindi ka i wuraŋ ko i baa ye wuluu ɲaamiŋ meŋ diyaata moolu ye. Ala sooku kuwo, niŋ konkoo maŋ jii, saasaa le ka jii bankoo kaŋ, walla ali dammaalu fitinoo ye wuli, aduŋ Ala niŋ a be a la alibalaa naati la, a buka a jiibee ko Bora is innocent, Kasa is innocent. Niŋ a mina, a mina le, bituŋ moo innocent diŋ wolu kunnoo si diyaa arijanna. Across i ye a jiibee, n maŋ jare ŋa bankoo to doolu too fo jaŋ, maybe a si ke N bulata i kasi daa. Bari ŋa bankoolu je jaŋ ne minnu ye a loŋ ko a la sookoo warata jee, diinoo maŋ wara jee, juukenseyaayoo warata jee, ali ali hakkoo tu. Bari i ye civil war siifaa jaŋ ne ke. I ka ɲiŋ Ebola ɲolu niŋ ɲiŋ corona ɲolu niŋ ɲiŋ earthquakes olu moyi teŋ, fo i ye a miira muŋ ne mu? Ala ka ɲinnu naati le ka jamanoolu toora, aduŋ lonnaalu ye a fo le. I ko jamani wo jamani a la sookoo niŋ alibalaa kuwo wulita jee, Ala fanaŋ ka yankankatoo le jindi ali kaŋ. Fo a be ke la konkoo le ti baŋ, fo a be ke la saasaa le ti baŋ, fo a be ke la genocide le ti baŋ. Ala le ye a loŋ. Bari ali ŋa hakkiloo tu kasa. Gambia dindiŋolu maŋ a loŋ what is social media. Niŋ ŋa a loŋ what is social media, we will make millions out of it. Gambia jaŋ, only few among the lots, wolu le be baluu kaŋ social media la through the right way ka kodoo soto. Donc doroŋ man Mabari boss, Mabari fame. I ye taa play, i be music fuuriŋ play la, doolu wutoo be, no, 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 no. A maneeta le, n si sali fanaŋ bula, a ye moolu kontoŋ. No, Gambia la kuwo is very sad, very sympathetic. My body die for this country. No, my body should die. I ye a loŋ, ali maŋ a loŋ bari bankoo tiɲaata le de. Waaw. Ñu bàyyi la yow tamit nga nuyoo, ñu ñëw seetaan, ñu continuer si waxtaan bi. Si waxtaan bi am na solo trop. Asalaamaaleykum mbokk yi, nuyu naa leen. Di leen wax ne it's good to be back. Fana gis naa Badiya Kacha de. Waaw. Tuuti rek. Two Badiya Kacha. Yeah. I've missed you guys and xam naa ne yéen tamit nama ngeen ma. Di leen wax ne it's your favorite show every Saturday fii ci Kër Fatou. Tey nag topic bi am na solo parce que dugga si na. Maa ngi dégg loo leen nekk di waxtaan ni, maa ngi tooñ suma bopp parce que maa ngi kasa ñi ngay boole ñoo wax, maa ngi toog fii. Yeah, but at the end of the day, topic bi am na solo trop, Alhaji Bora. Thank you. Foog naa ne appearance dafa am solo si doomi Aadama trop. But at the same time tamit, in as much as I would say am na solo, maybe man tey I just choose to be against the motion. Understand nga? I feel a little bit personally, individual bi, there are certain people ñoo xam ne, not everybody. I condemn the video that is making rounds on social media. Obviously, we all saw it. How do you condemn the video? Trending. You talked about it before even may dugga si, understand? Yeah, I was talking about it. Yeah, you were talking about it. I condemn it for the fact that comme ni nga ko waxee, Gambia is a Muslim country. Understand nga? In as much as actually, there are also a lot of people practicing Christianity, but then both religions behave very, very decent manner. Decent, you know. They just, both Christians and Muslims in Gambia are decent people. So I don't think any religion will, you know, applaud this behavior that just happened and say, or any good person. Normal, or any good person, yeah. Because dama feel like, comme at the end of the day, it's their lifestyle. You understand that? Or they choose to be. Yeah, thou shalt not judge. That's what Allah says. Because at the end of the day, Yàlla moo nekk the final judge. Because sometimes you might see scenarios, or we have heard scenarios where waarekat yi wax nañ ne, the person wake up and do tahajjud, the person fasted and prayed and did everything, end up benn little thing rek mu yóbbu ko hellfire. And we have seen scenarios where too a prostitute helped a dog, mu jox ko ndox rek, for one day of all the bad things she's been doing in her life, mu dugg àjjana. So I'm not here to judge, but what I'm saying is, at the end of the day, am na yenn yoo xam ne, the same Yàlla bi joxe two example of ku julli mu dugg safara ak a prostitute going to aljana. Also, moo wax ne sutura leen seen boppa. Dinaa baalal ñëpp ba mu des koo xam ne dafa def sin openly and be mocking people that comme I did it and I do not care. And I saw that video as I am doing this and I do not care. Understand nga? Ñu def loolu noonu. That's what they choose to do. Do it behind closed doors. At the end of the day, you have to consider ne am na xale yoo xam ne ñu ngi si biti. Understand nga? Yenn yi, it's not meant for the eyes. It's meant for ngeen def ko foo leen koo def rek. Ku nekk tasaaroo, at the end of the day, ngeen remember ne, oh, démba ñu ngi woon fii nii and this was what happened. Sin your own sin and do not share it publicly. What are you showing at the end of the day? There are a lot of young people ñoo xam ne they look up to us. And am na ñeneen ñoo xam ne, they are very, very easy to influence. Understand nga? They might see it and think ne, okay, this is right. You know, mag yi ñu ngi ko def, ñun tam we should do it. At the end of the day, xale yi tam dem organize their own pool party, ñu def ko. Next minute bi, what are we promoting? We're promoting a lot of lazy young people. Understand nga? At the end of the day, ñooñu suñ magee, they are not going to benefit society. And we all want a very beneficial society. Su ko defee, ñu mun a grow as nations. Because at the end of the day, dañoo mag te dañ soxla xale yii nii pour ñu nekk the right people. Su ko defee, ñu mun a build the country to what will favor us all. Understand nga? But then you cannot be doing such, and then nga def ko publicly, and you think the people are not going to get upset with you. I saw the video and I was like, oh no, this shouldn't have happened. Ñii waroon nañoo def lu ñoo def, ñu def ko closed doors. Understand nga? I think that was very inappropriate, indecent, and very wrong. Very, very careless for those people. Understand nga? Nit ñi ñu ngee def, am na kilifa yoo xam ne ñu ngi fi, nit ñi suñu leen gisee si biti, ñu ngi leen naw naw boo xam ne dangaa rus a jege gaay sax pour jox leen loxo because fi nga leen teg. But luñ nekk di def behind closed doors, kenn xamut ko. Nobody is perfect here. But then that's the reason why ngay def li nga def, nga sutura sa boppa. But yow su dee ne yow dangaa def li nga def, nga expose sa boppa, then at the end of the day, yow yaa jox sa boppa kaa, or gaay niñ ko dee waxee. So people are definitely going to talk about it. Yeah, but out there for people to talk about it. Okay, Kasa lafita naa la. Yeah. Comme fi nga waxee rek lay daanele, right? Lan moo taxaw ba ko bëgg a daanele? Mun ne be looriŋ i be meŋ boyindi la? Wo maŋ ke la problème ti de, ñiŋ loo kuwolu niŋ daata kuwolu le, waaw, understand nga? Non, non, maa samba wo to de. Non, ale a non, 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 affaire. Wax na fi léegi, Yàlla dina wàccee masiibo si sol. Non, non, i ye a loŋ, Kasa mina le, but lafita ite la, sa wax am na fu nga laal. Lafita ka jee fanaŋ ka yokku doole. So léegi, Salim. Non, du Waaw, Bora, waaw, yaa ngi ñëwaat, Bora. Comme Bora ni mu ko waxee rek, Sali, nit ñi understand, xam nga fii man la laa dee wax, ma ne Gambian si understand nañ social media. Bente ñun dañ dee dégg social media, waaye most of Gambians, they don't know what is social media. Understand nga lan moo tax ñu war a use social media? Bora wax na ko fii si waxam. Sali, man laa dee wax, Sali, xale, comme niñ ko fi dee waxee rek, si yarin bi la. Understand, xale lim gis loolu la moo def. This is not the first time we are seeing this kind of things si biir dëkk bi. Ñun dañ jël wax rek, coocoo ko rek, tegaat ko. Understand nga? Waaye lii xew na fi, xewaat fi. Ñaata nit la? Understand nga? Loolu laa la wax nii. So ñaata nit la seen nataal yi génn si social media bi, seen vidéo yi génn si social media bi, nekk bëri na. Understand? So xale yi, so li ma dee wax rek, xale yi suñ gisee lii, ñun suñ kilifa yi, te ñi nga xam ne seen nataal yaa ngi génn si media bi, kilifa lañ si biir dëkk bi. So yow yaa ngi, yow xale bi, yow, du dégg nañ fi, understand nga? Yow yaa ngi am, Sali, am, understand nga, Sali? So da ngaa jël all of that nga compare ko, Sali, understand nga? Xale, yow yaa ngi yar sa doom. Like tey maa ngi yar suma doom, Sali, man suma doom lu ma def si kër bi, loolu la moo def. So xale yi tamit yu nekk di ñëw, ñu ngi ñoo xool, ñu ngi xool mag yi, lan la mag yi nekk di def si biir dëkk bi. Understand nga? Xale yi dañ ko gis mag yaa ngi koo def, Sali. And this TikTok sax dafa nekk loo xam ne, xaw ma yeneen dëkk yi, but in Africa, because I heard the owner of the TikTok in an interview. Gis nga app bi si boppam, it's made in China, I guess. But xale yi yu nekk foofu noonu, they program the app in a way boo xam ne anything loo xam ne it's outside of the education realm. Outside the rules and regulations of there. Anything loo xam ne it's not educative, ñooñu duñ ko dee gis because dañ ko block in a way boo xam ne xale yi lu ñoo gis social media rek lu leen di, luy develop seen brain si la. Then you leave it so vague and open outside seen dëkk bi. Then ñun Africa fii ñoo dee gis lu nekk. Pornography yi ñoo koy gis, reyante yi ñoo koy gis. Lii ne, so da ngaa gis ne comme yow soo nekkee parent nga allow sa doom bi mu am TikTok app, muy scroll di scroll, dina scroll gis lu educative, scroll gis lu religious, scroll gis lu very irresponsible. Bad, good, everything. So the child is just accumulating all sorts of stuff. At the end of the day, he or she will end up deciding which of lu ma gis. Lan lay def? Loolu laa la wax. Xale lim gis rek la moo def. To choose it to be. Exactly. Xale lim gis rek loolu la moo def. Bari, ko loolu laa de wax, dëgg dëgg, lii moom kenn, ñëpp ñu ngi koy wax. Parce que lii moom kenn, ñun comme Bora ni mu ko waxee rek, fii dëkk boo xam ne la, dëkki muslim la, understand nga? So christian ak muslim yaa fi nekk, waaye ñun yëpp benn si, let's say, si benn bi la ñoo dox rek, understand nga? Waaw, si benn Yàlla bi rek la ñoo dox. Ñun yëpp kuy dem, ñii su ñoo dem church dañ dee solu like, xam nga, responsible, ñii tamit su ñoo dem julli the same way, understand nga? Ñun yëpp lii ñu ngi ko ñaawlu daal, understand nga? Lii moom dëgg dëgg kenn du wax ne lii rafet na, but man I cannot understand nga. Yeah, seen life la. And lii is normal, dañ ko dee gis si yeneen dëkk yi. Why are Gambian people becoming hypocrite and blah, blah, blah? You know, if am na ñoo xam ne daal dañ feel ne comme this, ñii seen life la, dañ leen war a bàyyi. Am na ñoo xam ne tamit ñu ngi complain because I've had, dégg naa ñeena ñu wax ne comme yéen Gambien da ngeen tardé. Lii nii Fu nekk la dee happen. So why are you guys arresting these people? But at the end of the day, yeah, but this is not the Yeah, ñun nekkul suñ culture. Yeah, it's not. Comme loolu, exactly. Fi suñ yaay yi, seen papa yi, ñu ko def. Bari ye a loŋ, alitelu faŋ le, ye a loŋ, problemo be daamiŋ. N ɲanta le ŋa tabaa bo ŋa tooɲaa fo. I ye a je le banku wo banku, a niŋ a la aadoo loŋ, a niŋ a keeɲaa loŋ. Yes. There is one African country, fo Uganda loŋ, fo Kenya loŋ. A foreign lady be taama kaŋ ne, almost, a be taama kaŋ ne, almost naked. Policeolu ye a arrest le, i ye a samba, i ye a sentence. I ye a samba kiitiyo le, i ye a soro. I ye a loŋ, moolu ɲanta ka kuu kiliŋ ne loŋ. Moo doolu bi jee, ɲiŋ ne be diyaa la wo de. Bari i ka a jiibee le ko ntelu la ɲiŋ bankoo kaŋ, n maŋ ɲiŋ siifaa loŋ. Aduŋ i maŋ kuu jawoo miŋ loŋ i la bankoo kaŋ, i maŋ ɲaŋ na i ye a support. Comme ça, Sali ye kuma doo fo diyaamoo kono, n lafita ka jee ka to put more emphasis wo dulaa. I ye a loŋ moolu be mistake kiliŋ ne kono. Moolu ka ɲiŋ meŋ fo teŋ ko haa, hadamadiŋo niŋ i ye kuu wo kuu ke, i si naa noo le i ye tuubi, i ye i faŋ sayi Ala ma. I faŋ a loŋ ko kati ko, i be ɲiŋ miŋ ke kaŋ a maŋ beteyaa. I be ɲiŋ miŋ ke kaŋ just because of buzz loŋ or phone loŋ, i be a ke kaŋ ne pour ka, to seek attention, ka moolu attract i baloo la, pour ka kodoo soto, ka moolu deceive, i ye naa tuubi, ite loo buta wo le ti. I ye a loŋ hadamadiŋ laɲinoo miŋ kerekerete i dunta a kono, i naata ka tuubi. Moolu ka wo le understand. Ŋa a moyi jaŋ ne ko moo taata le a kaafiriyaata, a ye Ala sooki, a ye jiyo doroŋ ne dii wuloo la, a dunta arijanna. Wo kuwolu fanaŋ bi jee le, niŋ keeɲaalu le bi jee. Bari moo wo moo ka taw i ka a fo m batu ŋa ɲiŋ ke, niŋ n pareeta ŋa taa jiyo dii wuloo la. Woto wulu jamaa le be miŋ na. Because wuloolu banta faa la le saayiŋ. Nte buka wuloolu je baake. I ye a loŋ, moolu ɲanta le ŋa hakkiloo tu. Moolu ka ɲiŋ meŋ fo, moo ye feŋ feŋ diŋ ke, Ala la kiiti te a la, moo ye kuu wo kuu ke, Ala faŋ le daalita wo la. Wo maŋ ke nte la kumoo ti de. Lonnaalu le ye a fo i ko Ala faŋ daalita a la kitaaboo kono ko, i ye i saalaalu kuu wo kuu la, i ye i kalaŋ kuu wo kuu la, i ye Ala daani miŋ na, i ɲaanita Ala ye miŋ na, pour ka kaati Ala be i ke la wo le ti. Hadamadiŋ, i be i faŋ ne maakoyi la, Ala fanaŋ ye i maakoyi. Bari i ye taa i ye doloo sika i ye a miŋ, i ka a fo moolu ye ko m bi taa tuubi la, Ala la kiiti te a la. Aduŋ i faŋ le i bi taa kaŋ dolo miŋ la. Aduŋ ko a ko ite ma le ko doloo maŋ beteyaa. Minnu bee be misilimeyaa ke kaŋ, i be jaajika kendoo ke kaŋ, i ye i faŋ ne maakoyi, Ala fanaŋ naata i maakoyi, a ye i tu sila kendoo kaŋ. Niŋ m be tooɲaa fo la moolu ye, m be taw la, because ɲiŋ balafiriŋo miŋ bee be social media jaŋ, jamaa bi jee buka i miira ko m bi taa tuubi la. Doolu ka a fo le ko niŋ i faata hee diyaamoo le be keeriŋ, niŋ Ala teemoo doroŋ ne koleyaata, sa diggante ak Yàlla rek, boobu moo gën a jafe, bul liggéey kenn, bul dem ci sëriñ, bul yàq nit ci sëriñ. But the problem is, dindiŋolu minnu be dooyaariŋ, hani tubaaboolu minnu ka movie act, i ka filmoolu act, i ka a ki jee le ko do not practice this thing at home. 18 years above, i ko le ka video la kaseetoo bala. Website o doolu bi jee, Sali ye miŋ fo, i ye i baŋ ne fo i ye system wolu le create. Daamiŋ ye a loŋ ko dindiŋolu te access soto la a la. Tubaaboo ka laptop o dii a diŋ na le, ɲaa je ye fo ɲiŋ, a too de Mickey Mouse filmoolu bondi ye kuwo bee ke. Aduŋ social media niŋ tele niŋ feŋolu bota tubaaboolu le yaa. Aduŋ ntelu te a fo la ko jaŋ buka channelolu soto. Fo systemolu te keeriŋ be minnu create la. Bari i te taa noo in a public place, i ye loo, i ye kuwo ki jee meŋ diyaata i ye, fo i ye to ko, you will have control over that. This is social media and it's something viral. Moo body taate ɲiŋ ti. No, I think the problem with this particular video that is No, it's not actually this only. Nte, I am not talking about this particular video. Yeah. This particular video, there are many particular videos miŋ naata. But Sali, niŋ i dunta TikTok, saagandee, bon, i ka baanendiŋ siifaa feŋ siifaa moyi. Kaa am na, kaa am na sa ndey nii. Kaa am na, kaa am na sa baay nii. Baay lomu yaay, baay lomu yaay. Fo ntelu maŋ respectoo soto baŋ? Tana ku dee saaga yaay jamburu. Ite miira la baŋ, i ka moolu baamaa neŋ miŋ na, i ye muŋ ne tu suwo kono? Baanendirilaa ka a faŋ ne baaneŋ. Because i maŋ bo naŋ yiroo bala, i maŋ bo naŋ. Social media, niŋ i dunta jee Gambia jaŋ, only few among the lot will gain something very productive or useful, educative. Baanendiroo lomu, i si ne moyi. Soo ma tuddee sa ndey nii, soo ma tuddee sa baay nii. Definitely. Nte ŋa moo muŋ ne keta, niŋ i taata, nte ka kuu kiliŋ ne loŋ, niŋ i taata suruwaa sabaroo to walla mandinka sabaroo, ku sutta jut, sa na Yàlla bul gis nii, na, kono social media, ku sutta jut, ku sutta sa ndey nii, ko jumaa le ni wo moyi? Anyways, no, i ye a loŋ, ŋa tu ŋa n na ɲiŋ kumoo daanee le doroŋ. Problemoo be daamiŋ Sali, Gambia dindiŋ la ɲiŋ mu kuluubaliyaa le ti. Ali ŋa tooɲaa fo ɲoo ye. Moo wo moo ko policeolu maŋ right soto to arrest people because of this kind of thing, moolu be boyi kaŋ ɲoo kaŋ ne. Ntelu ŋa aadoo le soto, ŋa diinoo le soto. Fo i maŋ a loŋ ko ɲiŋ si a kinna le faŋ, i la bankoo faŋ si bad luck soto noo le. Moo jamaa bi jee, they want to come into this country to invest. Moolu be keriŋ ne minnu ye a loŋ ko Gambia la bankoo. So, okay, man. No, no, no. Yeah, it's not. Some investors like this kind of things. No, no. Yeah, you cannot call. Like, maybe somebody wants to invest in a nightclub that have strippers. No, no, Sally, man, arrest bi. Bora, nte arrest, nte la problème o be daamiŋ. No, i ye a loŋ n ka arrest miŋ fo. A juubee, Bora. Sali, man li ma wax mooy, suñ arrêté kii mi def lii, xanaa kon léegi ki nga xam ne sa nataal génn la wala sa vidéo génn la, are they going to arrest that one too? Foofu laa bëgg a ñëwee. That's my question. Arrest. Ya mus, ñiŋ ke i ko i ye a arrest le. I ye wo le fo. Yeah, she slept at the prison. Yeah, loolu la gaa yi wax. Understand? No, i ye a loŋ, a si ke fanaŋ, i ye a loŋ, people have to understand. Loolu la gaa yi wax. Maybe fanaŋ, to sleep at, maybe under the police custody behind the counter. Yes, yes. I ye a loŋ jaŋ moolu la, i ye a loŋ, lafita dulaa le seneyandi la moolu. Jaŋ moolu ɲanta ka a loŋ ne ko ka moo arrest. Arresting maŋ ke feŋ ti. Fo i ye moo arrest, niŋ i ye arrest kuwo ke. Bii Sali Kasa, ntelu miŋ bee bi jaŋ bii, m bee ka duwaa le ka dimbaayaa soto. Aduŋ bii dimbaayaa maŋ diyaa de. I think the organizer was particularly arrested. Eh? No, yeah, yeah, no. No, ñu ne janka bi, the guy, yeah, the guy were doing that, lu ñuy, dañ leen arrest si boppam, loolu la gaa yi wax. So maybe what we need to do is we need to, xam naa ne arrest moom am na, understand nga? But Alhaji Bora, comme ñii, gaa yi dañ, anyways, ñii dañ def mistake, understand nga? Normally, am na pool party yoo xam ne happen nañ fii nii, te foog bëri na sax, fóon yëpp si bunta bi. Waaw, fóon yi dañ ko dee am si bunta bi. Bunta bi. What happens in, naka lañ ko... It's not first, it's not second. Las Vegas. Yes. Waaw, lu happen. Da ngaa dégg rek ñu ngay bind démb place bi tojoon na, pool party, but No, but my pool party video doo fanaŋ fele. Organize seen programme bi ñoo bàyyi seen loxo. Waaw. Waroon nañoo make sure ñu control seen foofu noonu to a point boo xam ne benn phone du fa dugga. Ku fa dugga daal nga teg sa téléphone bi. Parce que at the end of the day, Alhaji Bora, lii doo ko mun a tere. Mu neex ñu, mu naxari ñu, doo ko mun a tere. Nit yi ñu ngay def seen toj, understand nga? Ku nekk a ngay def bosam privately. Ma ne. Ñeneen seen biir kër yi lañ koo def. Ñeneen si club yi lañoo dem. Am na ñoo xam ne seen néegi sëy lañ ko def. Non, non. Am na ñeneen ñoo xam ne ñu ngi fi. Ma ne man daal, man fii. Sax ñu ngay def toj seen. Ma ne fii am na, uyu ma, uyu ma, uyu ma, am na, ma ne, dégg, yaa ngi si bu gàtt bi, loolu laa bëgg a wane. Am na jànq yoo xam ne, am na ñoo xam ne ñu ngi tëddaa jëkkër jàmbur yi. Am na jabar jàmbur yoo xam ne ñu ngi tëddaa góori jàmbur yi. Understand nga? Am na xale paa yoo xam ne ñu ngi def fii lu bon, understand? Ñu ngi tëdda. Mais ma de, ñu ngi tëdda xale yoo xam ne, uyu ma, ñu ngi tëdda xale yu ndaw yoo xam ne they have 16 years, understand nga? Xale yu ndaw a ndaw, ñu ngi dem lay yóbbu si lodge yi, guddi yi, fu nekk. Those are the things. Waaw, Gambia, man xamul te Gambian si lu ñu war a wax, duñ ko dee wax de. Li nga xam ne waruñ koo wax, although lii tamit war nañ koo wax. Understand nga? Waaye Gambia ñu ngi am 150 problems yi nga xam ne mu ngi suñ boppay right now. Understand nga? Ñu ngi ko am. Ñu ngi ko am. Ñu ngi ko am. Understand nga? Sally, I'm coming. Ñu ngi am yooyu noonu yëpp, duñ ko dee wax, waaye di nga façon yi dafa xew. Hey, this is not our cup of tea. Understand nga? War nañ koo discuss. Waaye ñu ngi am problème yoo xam ne right now si lañ war a toog ñu wax ko. Waaye lii nekkul problème boo xam ne war nañoo jóg di si coocoo, di ñu sonal si media bi, ku nekk di génn. Non. Yéen tamit waaye. Affaire bi noonu laa ko gisee. Comme there are so many, foog naa ne dëkk bi dañ ko war a structure, Alhaji Bora. Noo ko structure? How do you, how? Noo ko structure? Nu ma feel ne dañ ko war a structure. Waaw. Understand nga? Soo gisee ñu ne government, it's a body. And it's a body boo xam ne dafa consist of different activities and organs. Understand nga? Activities yooyu noonu dafa am koo xam ne moo ko dee run. Understand nga? Moo bi oversees it. So, let's say, comme ne suñu ne when it comes to these things that are happening, moo nekk exposing naked somebody, yarin daal. Or comme video bu nekk di leak nii. Gis nga, even if an individual have your video and mu leak ko against your consent, there should be a particular clause boo xam ne it's in the law boo xam ne it covers that individual. Soo ko demee nga sue for defamation of National Assembly people, are you watching? Understand? Kooku dina am problem. But because we just leave these things pending, we don't do anything about it. Anything about it. So, in your head, you feel like I can do whatever I want. I want to do. Understand nga? And I will go scot-free. Lu nekk mu ngi happen. Mun naa ci ñëw. What happened recently, boy bu jam kooku noonu, moromam bi ba mu dee. Ñu ne xaw ma daf ko wax ne maa ngi amee sa naked picture, dinaa ko. Sanchaba. Dinaa ko, waaw, Sanchaba, dinaa ko share. Léegi kooku noonu, he was trying to protect his image. Gaa yi am a little misunderstanding, mu jam ko, kooku ñàkkul life am foofu noonu. But su dee ne comme there are, comme nu ma ko waxee rek, understand nga? There are laws yoo xam ne you cannot even have an event and then nga video ko, nga dugal ko. People have already know in their head ne lii It's against the law. Then su ko defee, all these irresponsible behaviors that are happening, all these killings that are happening, all these, naka lañ ko dee woowee sax, stealing and people going scot-free. Ma ne fii ñi ñaa ngi rey nii sax, ñu ngi leen di bàyyi. Ok, say. Kaay ma wax la, Alhaji Ba, pere wangu ma. There are so many young people ñoo xam ne ñu ngi Mile 2. Waruñ faa toog sax. Because xoolal, at the end of the day, luñ def is not even necessary pour ñu tëj leen foofu noonu how many years. But at the end of the day, dëkk bi dëkki kumba am ndey la, dëkki kumba amul ndey. Understand nga? Soo amee ndey moom, you can do things and whatever you want to do. Soo amul ndey moom, su fekkee sa ndey boobu am na background. Soo ko naanee ndox sax, boobu am na background. Sa affaire neexu ko sax, na la yóbbu Mile 2. Na la yóbbu Mile 2. Waaw, waaw, waaw. So gis nga, I think a lot of things need to be put in place si dëkk bi fii. When it's not only about the social aspect. Okay. Even within the government aspect, because man dama feel ne even nga hold certain position, if you are found or heard or caught in certain misconduct yoo xam ne it's very inappropriate, waruloo still hold certain positions as an individual. But then so if those things are still happening, what do you expect? Okay, saayiŋ ite ka daameŋ fo, so, i ka a fo ko, so, ite ka daameŋ fo, nataroo loŋ, the entire government has to resign. What? Yes. Because, no, n so domandiŋ doroŋ, i ye a loŋ m be diyaamoo le. I ko, if you are fountain of, well, I don't know of what, misconduct, behavior or corruption, popular, maa loŋ i ka a fo miŋ ne ko embezzlement, in tampering with public fund, whatever. Niŋ a ye a tara ko wo lemu, the entire government has to resign, not to retire, but to resign. Nte ŋa daliiloo soto wo to, wala ne jeleta. The reason is, incompetency is weakening this country. Niŋ m be tooɲaa fo la. The problem of our country is incompetency. Yes. You cannot have bunch of incompetent people very, very to occupy your state position. Yes. Ali n so de. I ka a fo miŋ ne ko square in a round peg. Wo le be keriŋ. Bunch of incompetent people to occupy the state position. Normally, everything will fail. Things Fall Apart mu ne fo, a ko niŋ central fonkoo ɲiŋ niŋ wo weak-ta, everything collapse. Definitely. Niŋ kuŋ tolita, baloo bee le ka tiɲaa. Boppa su nëb rek, yaram bi yépp dafay yàqu. Definitely. The problem of this country, there is what we call major institutional failure. Niŋ a keta, moolu la social activities and their social life, a ka tiɲaa le. Ko i ye a moyi, bankoo la daa-wo-daa, niŋ i ko hadamadiŋo la ke la kuwolu ki jee, a ka tiɲaa le. I will refer myself to Jammeh era. Yeah. Keebaalu sotota jaŋ, I'm not far from that settlement. I taata State House, i ko, Jammeh ye i maakoyi because i maŋ i diŋolu kuluu noo. Jammeh ko, niŋ Ala be ate kontiboo la, a be a kontiboo la Gambia noo la, over the wealth of Gambia, aniŋ a ye Gambia la luwaa taamandi ɲaamiŋ, hereafter, that's what Allah will account, he will be accountable for it. Bari i ye i diŋo miŋ wuluu koridaa kono, i ye a wuluu, i ye a kulli, i baabaa maŋ a futuu la luŋ meŋ na, mansakundaa maŋ a fo i ko i be a romantic la teŋ ne, i be feŋ ne ke la jaŋ. Exactly. That's the number one, i ye a moyi. Mansakundaa be kontiboo la bankoo la le, bari wuluulaa wo wuluulaa, it is your responsibility, i diŋo janniŋ a ka meŋ i ye a kuluu. But the problem wo be m be jaŋ saayiŋ teŋ, moolu keeyaa lesita kuluuroo la le, moolu maŋ keeyaa, people are just, they don't mind. Musoo ye wuluu, i maŋ a la time soto, kuwo le ke. But Sally, when you were going to primary school, niŋ i maŋ taa school to, even watering, they write your name. Niŋ i ka taa video jiibee, wo tumoo videolu maŋ siyaa koridaalu kono. Councillor soolu niŋ prefect soolu ka i too safee. Wo tumoo moolu ka sila. Bari nte, I'm a teacher. Niŋ ŋa i diŋo buutee, i ye n samba police, i ko democracy. I ye a moyi. Niŋ i ye i kotomaa diŋo buutee, i naa i kuyaa. Sometimes we blame the government i la karoo la, but ntelu fanaŋ na problemoo bi jee le. Government be ɲaamiŋ. There is failure in all aspects. Aspect. But i ye a loŋ, luwaa ka kuluuroo ke ɲaamiŋ. Exactly. Niŋ i maŋ i diŋ kuluu fo a keta i bulu grown up ti, whatever misbehavior a ye a conduct, then the law will play its role. Wo be keriŋ ne. Ɲiŋ minnu ka moolu soomuroo le, ka moolu kitee, ka meŋ fe. Biriŋ i dindiŋ, niŋ i maŋ i diŋ kuluu. Yaha. Bari i diŋo miŋ ite le ye a wuluu, a be funtuŋ kono, a be dooyaariŋ. Dindiŋo be ko le banta bu nooyi. I ye a moyi, janniŋ a be jaa la fo a be mee la. Noo ko niŋ i lafita a ke la, i be a jubanti la. A ke wo le ɲaa. Okay. No, so, n ka wo le fo i ye. Wo karoo la, ali ŋa n diŋolu kuluu, ŋa ɲiŋ fenke. Because government maŋ right soto. Nte ŋa tara taama kaŋ as a innocent citizen, i ko i ka n na mobile le search. Government maŋ wo right soto. I ŋa taa dulaa to, programme be keriŋ, nte faŋ ko there are thousands of mobile phones jaŋ. Moolu be looriŋ jee, ite ko you have control over that. Government maŋ wo right soto. And government moo right soto each and every citizen of the state to provide you with your own security. Government moo soto. Hadamadiŋ, your first security emanates from your very parent when you were young, growing. Because i be baamaa ɲiniŋ na, government is not there. Government fanaŋ na role mu miŋ ti, m be wo fo la le. Night clubs, hotel owners olu niŋ kuu koteelu, government ye a make sure ko if license are to be issued, i ye strict warning dii club owner. There are some advanced club in this country. Kidoo buka duŋ jee, underage olu buka taa jee. Aduŋ fanaŋ i ka moolu warn ne club la rules olu mu miŋ niŋ miŋ ne ti. I ka a fo i ye le, janniŋ ka tuluŋ night club la, because Gambia club owners, they don't care. Bar owners, they don't care. Hani deenaanoo le naata to buy a bottle of beer, they don't mind. Let their income grow and they generate their revenue. So that's the problem. You can't even send a child to go and buy you cigarette. Okay. Nte ka naa wo. Senegal, niŋ i ye Rizla je i bulu, i be tooɲaa le fo la. A mere Rizla. Niŋ i ye a je i bulu Senegal, i be tooɲaa fo la le. A mere Rizla miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ white seat. Ndongoolu ka a kumandi ka joinoo ke a kono. I be tooɲaa le fo la. Government fanaŋ, institution olu minnu ye a loŋ ko moolu ka taa jee, they cannot have control over their image. I ka i faŋ expose, they lack their dignity, i ka fo i la makaamoo niŋ i la respect la. Dulaa doolu bi jee, niŋ i be business o doolu ke la, government ka make sure le license o niŋ i be a dii la i la, i be i warn na le. You want to create a club here, i lafita ka ɲiŋ loo. I be rules o le la, i ye a jiibee ko night club fanaŋ a ye bad impact miŋ soto on our society, i be a fo la i ye. Wo dulaa to, I blame government. Janniŋ i be moolu arrest la, when they were issuing these people license, what were the rules and the regulations they put before these people? I ye muŋ advice le dii i la? Hani moto, janniŋ i be a borindi la, i be license o dii la i la. License o bala. If you are organizing pool parties to No, no, i ye a loŋ nte daŋ. Sali, may I come, Sali, Sali, muŋ na niŋ fuural be ke la, people want to have a fuural now. There was a time, niŋ ali be fuural ke la, you don't go for permit. But Bora, muŋ ne keta fuural? There's a particular club here in Gambia. There, naka lañ ko doyee sax, seen waitress yi, when they're serving seen customers yi bottles, because then they am tables, understand nga? So the VVIP people, ñi nga xam ne dañ jënd table of 25,000 and stuff, they have a special bottle of alcohol boo xam ne dañ leen ko dee jox. And that special bottle of alcohol from that 25,000 dalasis table you bought, am na ñoo xam ne ñoo ko dee ñëw serve. And these people, they wear very, very indecent clothes. Comme dañoo sol very, very short booty pant, and then you see their big booty out there, and then you see their tops, and then ñu téye butéel bi nii, ñu ñëw do whatever they do, and then they serve those people. But comme xam nga loolu noonu, some people dañ ko dee video, ñu bàyyi ko seen status yi, but some people duñ ko dee video, understand nga? Maybe none of you have seen those videos yet if you are not a club person, understand nga? But comme these things are happening, and it's not something loo xam ne comme government will come and tell the club owner that, oh, you should not allow this to happen or stuff like that. Because at the end of the day, kooku noonu maybe bu mu doon ubbi club bi, dem na si whatever minister, maybe of entertainment, I don't know, whatever. And most of the clubs are in the industry. Department in the industry, you understand? Yeah, because industrial area, like, anyways, most of these clubs are in around the industrial area. And then they grant them the permit to build the place. Then they make their money, ñu pay, ñu fay seen tax. But what I'm saying is, there's two different things from what happened si club bi ak the owner of the person that owns the club. Understand nga? Borom club bi moom dem na si government bi, kooku jox na ko permit mu ubbi club. But then the people that come there, whatever they do, it's either one thing. Because there's a specific club here, I don't wanna mention the name for promotion. Yeah, to avoid legal implication. Yeah, it's not even legal implication, it's promotion for them. Yeah, because and somehow, am na ñoo xam ne soo ko fi waxee, xam nga lu tax ma ne la nga avoid some legal implication. Yeah. Man xam naa dëkk bi. Yeah. Media personnel, m be problem baa le kono jaŋ. Competition o ye a kinna le, doolu bi jee after watching your show, i ka taa moolu kaŋ ne, i ka a ye ko kaari ɲolu today, ite le keta i la center of discussion ti, i ye ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne fo. Aduŋ bii police siifaalu minnu be ɲiŋ bankoo kaŋ. Sorry, m be i la kumoo kuntu. I ye a loŋ Sali, Gambia be stage miŋ to saayiŋ teŋ. Gambia la kuwo, a maŋ ke ka a fo miŋ na ko my body die for a kuwolu. Gambia la kuwo is very pathetic or very pity. Miŋ mu problemo ti Sali, the police that wear uniform, The police, n ka jiki the law enforcers olu minnu faŋ la, Sali. You can lecture them about law. Yeah, that's true. You can lecture them about the right of a citizen. You can lecture them ko hadamadiŋo ɲanta ka ɲiŋ ne ke. Because their approach. Bari, because i ye a loŋ, no, no, no. I ye a loŋ n ka miŋ fo i ye nuŋ. Kasa kuwo doolu be ke kaŋ Gambia jaŋ. I ye ɲiŋ every feŋ wo feŋ niŋ a be ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, i ka a fo miŋ na ko, we are all under the eye of the law. I ye a moyi, any business i ye a je jaŋ ko, a loŋ ko luwaa be a monitor kaŋ. If you do anything miŋ ye a loŋ ko is going to hamper the life of our generation. Fo i maŋ a loŋ ko some clubs, club doolu bi jee niŋ i ye moo faa jee i ka a soroŋ. Night club olu sotota jaŋ ne, biriŋ murder cases olu keta jee, i ye i soroŋ ne. Wo ka ke le, tooɲaa, club mu. Xaaral ma jekkali lu ma doon wax de. So this particular club, dañ am an area, VVIP area boo xam ne papi jàmbur yi ñoo fa dee nekk ak yaayi jàmbur yi. Understand nga? Ay, Sali Tiisi Diop. Papi jàmbur yi ak yaayi jàmbur yi ñoo fa dee nekk. So papi jàmbur yi ak yaayi jàmbur yi duñ dee bëgg a vidéo. So soo nekkee jànq nga dem foofu noonu nga bëgg a wone ne, oh, I'm inside this, soo ekkati caméra bi, dañ am assign special people ñoo xam ne soo ekkati caméra rek, ñu ne la, turn it down. Turn it off, yeah, because these sugar papas and sugar mamas, ñu ngi enjoy seen bopp. So you see, xam nga ñooñu noonu, there is control foofu noonu. Papa yee yaay yooyu luñ fa def, kenn du ko xam. Understand nga? So man dama foog ne comme at the end of the day, comme niñ ko waxee rek, gis naa kenn mu ngi wax ne nii ne ñii luñ def, dañ ko def purposely parce que ñoom lañ ne. Ñoom lañ ne, moo tax ñu génne ko, yes. Ñoo tey dañ bëgg a wone ne xaw ma. Whoever organized this program dafa fail in one benn place. I guess this was meant for promotion purpose. Pour nit yi gis ko ñu ne, hey, this place is popping, I would want to go there. Because am na ñeneen ñoo xam ne bu ñu gisee vidéo, they were like, next dimanche kenn du ma nettali, dinaa dem. But then tamit am na negative, the disadvantage. Yeah. The disadvantage, which is she got arrested for it, which means I'm not even sure if another event like this will take place in that specific place. Man, lu ma la bëgg a laajte, I think arresting this, i ye miŋ arresting, because ŋa a miira ɲiŋ ne maŋ be ke la. I don't know whether they use pill or whether they were high or something. Actually, it's not using the pill. But for mu ne using pill because kenn si ñoom ñi dem, all of them went home. No, seen phone si réerut, seen xaalis si réerut. So they were aware of what they were doing. I will come to that. Using the pill maŋ ke feŋ ti jaŋ. But ŋa a miira fanaŋ, cautioning is also important. The club owner, miŋ ye a loŋ ko is the owner of the entity, a ɲanta kumandi la le, i ye a ɲininkaa ko, fo ɲiŋ ite la taa mu ɲiŋ dulaa ti, muŋ niŋ muŋ ne ɲiŋ noo? Because nte, I think n na property, I should have control over it. Bii niŋ Sali mu journalist o ti bii, Sali ye nte invite a la platform o to. Janniŋ n be diyaamu la, Sali should be a moderator. Yeah. Sali should control me in order not to destroy the show or to spoil the show. So club owners olu fanaŋ, i ɲanta le, wala ne you have bouncers. Bari jaŋ, i buka keyaa, i ka bouncer naati miŋ na, miŋ lafita to dodge. A buka ticket o saŋ, i ka keyaa wo le la. So, but whatever happened the club, a sara a maŋ ke crime ti. But kuwo doo bi jee a maŋ beteyaa moo la business o la. A ka i la business o. Club olu le be keriŋ minnu dangerous ta jaŋ. Ŋa club olu je le minnu soronta. Ŋa kuwo je clubbing, ŋa a tara keriŋ ne. Club sax nekkul Gambia. You don't call these things. I ye a loŋ, bari, i ye a loŋ, miŋ ne keta Gambia la. Gambia ye moolu tari le miŋ be ke kaŋ duniyaa kono. Ntelu ye moolu tari boroo la le. M maŋ a loŋ moolu ka miŋ bori, ŋa m bori. I ye a loŋ, i si moolu emulate noo le, you imitate them what they are doing. But perhaps you know how to do it. That's it. Going to club doesn't matter. But niŋ i taata club, how are you going to behave? I be maa la ɲaamiŋ. But there is one problem around this Senegambia, because there is no legal implication mentioning Senegambia is Senegal, Gambia, you call it Senegambia or Senegal. But Senegambia la kuwo is very sympathetic. Niŋ i futata Senegambia saayiŋ, i ka a miira ko Gambia, half of Gambia bee ka doloo miŋ. Sorry for my language. Kambandiŋolu niŋ sunkutindiŋolu, because jaŋ moolu doolu be doloo miŋ kaŋ ne, i maŋ a loŋ moolu ka doloo. Doolu ye a miira niŋ i taata Senegambia doroŋ, fo i kuŋo le ye kuliyaa, niŋ i maŋ kuu maŋ ko, yoo, bokkuloo, i maŋ kuniŋ. So, a ye tiɲaaroo ke le. Ntelu la ɲiŋ bankoo is very, very sad. Moolu ka taa beachoo to le, moolu ka taa tubaabu ɲiniŋ la le, i ka tubaaboolu soto, the then bumsters. But wolu, they were lucky than today. They were lucky than today because ɲiŋ minnu ye a moyi moolu ka taa Senegambia, moolu ka taa kuwolu. Going to Senegambia market, you can go to Senegambia, buy your chicken of what plate, i ye a domo. I la pizza saŋ, i ye a domo. Buy your soft drink. Bari niŋ i ye a jiibee kuwo doolu ka ke teŋ, i ka ɲiŋ miŋ fo teŋ, if you know, kesoo miŋ ka miŋ jaŋ, moolu ka kuu siifaalu minnu ke jaŋ. Fo i maŋ a loŋ ko Sali, niŋ i ye a jiibee, how many young people are walking in the street, they are mad. Dindiŋ le denikoolu siti tewo. I maŋ moo dookuu moo yaa. I ka, boy, Sali, ali maŋ a loŋ, bari this industry, a ye dindiŋolu tiɲaa le de. I am very sorry, bari dindiŋ jamaa le ɲaamaata jaŋ. I ye a loŋ, saayiŋ. Because hani ɲiŋ video niŋ i ye a juubee, moolu maŋ a loŋ, bari ɲaamaatoo ye si, I believe ko, when they were doing this thing, i maŋ tara i faŋ sawoo. Boy, kesoo doolu bi jee, kese minnaa doolu bi, boy, hani munkoo, feŋo doolu bi jee, niŋ i pareeta malibaliyaa ke la, i ka doosoo le taa. Niŋ i ye wo taa, you have no respect. I buka care. That's where I'm coming from. Naka laŋ ko, so when it comes to drug intakes, man dama feel like they are more into these pills and marijuana. No, marijuana buka i tundi saayiŋ. Yeah, they marijuana. Dame konoolu ko ɲaadi, kucumpeŋ, wo buka i tundi. Or Jamaica. Ganja. Marijuana, ganja, understand nga? Kucumpeŋ, wo buka i tundi. Keebaalu ko yamba. No. Ganja bi léegi moom mooy. No, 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 loolu naana la. Understand nga? Ba pare sax, xale yu bari sax ay bush weed lañ dee tux, understand nga? Nekkuñ di jël the actual kush, understand nga, the good one. Ɲinnu ka miŋ faŋ saba, niŋ i ye a seede, kamera kaani la. Daŋ ŋa tisoolu boŋ ŋa buka wotu. I know, billahi. Ɲinnu ka taa i siifaa saba jaŋ, ha? Ganja dafa am different quality ganja bi jee. So there's this cheap one boo xam ne moom la gaa yi dee jaay, bag si 10 bi, bag si 20 bi. Tana loolu doomi samoo de, bari kuloo le ka siyaa wo kono. Yeah. Waaye dafa am benn boo xam ne boobu noonu moom foog naa gaa yi ñoo ko dee gën a. Ka haasisoolu bila a kono, ka blend. Understand nga? So, wala Alaaji Bora moom tamit i ka haasisoolu. No, ŋa a loŋ ne, I know. Hey, Alaaji Bora, his suit, he knows everything. No, let me tell you. Let me just tell you. I ye a loŋ niŋ i be media, I will tell you. No, you have to. I will give you one advice. Ka duŋ Mexico la problemoolu kono, this Central America, North America, Latin America. You Google, i ye a jiibee. Impact, drug ka destruction o miŋ ke hadamadiŋ la. I ye a jiibee, you look at the type of drugs, a ka moo tiɲaa ɲaamiŋ. I will tell you, hani ɲiŋ time ko, there are a lot of Gambians taking crack and cocaine. Yeah. I be a taa kaŋ Gambia, a jiibee faŋ taa, you will see a very fine looking sister. 2 months, 3 months, niŋ a taata Senegal, mais niŋ i ye a jiibee, i ka a miira 19, i ka a miira Second World War la tabirilaa loŋ. And you know, cocaine moo nekk loo xam ne su duggee sa biir deret bi, it's over. Understand? You have to take it all the time. And the thing is, it's not cheap. Yeah. The tiniest portion, it's very, very, very expensive. Boy, ali maŋ a loŋ bari Gambia tiɲaata. Alhaji Bora, ay. So, comme li ma wax la rek. Foog nga dem sàcca wala nga dem def sali. Since we're talking about social media, lu ñu war a bàyyi suñu xel. A bee is because of this social media. Yeah, no, but the use of social media is what we're talking about, and how young people are using it compared to other countries. Understand? Compared to, let's start with Africa fii nii. We talk about Let's start it from our very home, Thank you very Gambia. much. No, man, dama try pour wax ñeneen TikTokers yu ma gis in other countries like Nigeria, like Senegal, like Ghana. You have very, very young, talented people inventing things yoo xam ne, like, they have a lot of followings, understand nga? And people are using them as brand ambassadors. So saate sax dangaa reetaan. And even elderly people can watch them. Exactly, yeah. Make you laugh, but yow, comme ni nga ko waxee, ñun suñ Gambia bi fii dafa mel ni comme majority of our TikTokers are saagante ndeykat. Understand? And ñoom, i ka ɲoo fanaŋ neŋ ne. Ɲoo baa neŋ ndiroo be TikTok. Wallahi, a fo ko de. Kii moo ma oo, kele moo ma oo, kirim, kirim. Ka am na, ka am na, ka am na waya joloŋ. Dama niŋ taŋa moyi ka n ka mira moto. Alhaji Bora, nte ka rek laa gis, yenn xale yu ndaw, ñun tam dañ leen dugal. Ñun kenn ki mu ngay wax ne, dañ ma bàyyi parce que nekkuma virgin. Dañ ma nii, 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 nii. You know, so this get to show you ne comme, xam nga, the use of social media in this country is very alarming. And definitely something needs to be done. I think some people are already drunk with TikTok. Some are intoxicated. Sali, man, Alhaji Bora, nte Minister of Communication, Minister of Party, nte buka moo blame, Sali. Nte ka n faŋo le blame, Sali. I ye a loŋ, Sali, ñiŋ be ñiŋ ɲoo baanendiroo miŋ na. Sali am na yar, am na respect. Xam nga Sali du génna. Man kenn du musuma gis. Understand nga, di def. Yaa nga Sali ko si fana ke. Loolu laa lay wax nii. Understand nga? No, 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 no. Understand nga? Me, understand nga? N ko le fo i ten. Sali kay problème kiliŋ ne bi jee. Niŋ i ko miŋ keta la sata ko suñu ko ni li mus na xew. Waaw. Understand nga? Sali ye wo problème o soto le. Waaw, Sali ye wo problème o soto le. So Bora, kay Ala ye a soto le. So Bora, n kana wo le to, i understand, nte fanaŋ, you know, wuli n kamma. I la problème o bee naata wuli n kamma. So i understand, Bora, Sire te wo ke la, Mami te wo ke la. You know, no, nobody, you understand? Wo le na Sali, lu ma la wax mooy kuluwo loŋ kuwo bee ti. Ne lañ try ñu yar suñ doom yi, waa kër gi, si biir suwal kono sele. You understand? Yar nañ leen de. Waaye ñoom tamit ñoo xëy, am na ñeneen ñoo xam ne si waliyu family lañ jógee. Waaw, loolu moom dëgg la, loolu dëgg la. Yaay bi baax. Loolu dëgg la, Sali. Sali. Seen nijaay yi, seen jarbaat yi, ku nekk si biir family boobu mu ngi sóoba. Yow nga xëy rek, yow nga ne ñëpp. Xam naa loolu, loolu dëgg la. Loolu dëgg la, Sali, waaye most of this, Alaaji Bora, miŋ ka cause jamaa jamaa kuluuroo lom. Yaa understand? Loolu tamit dëgg la, loolu tamit daf dee mun a nekk, understand nga? Da ngaa yar sa doom, nekk kër gu baax, mu génn rek, xaritaam yi change ko, wala mu nekkal ñiti boppam daal rek, understand nga? Loolu daf dee mun a nekk. Waaye man li ma wax mooy, Sali, soo xoolee yëpp, soo xoolee yëpp mooy, n si i ɲininkaa. Ite, bii, ite la friend bee faliŋ noo la le? No. My friend, no, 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 no. Suma benn xarit dofut sax. Waaw. Daf ko fekk si yow. No, my friend, but loolu lay wax nii. A ye a tara i to le. Because nte ku ki, okay, ta. No, people are different, Sali. I am different, you are different, Bora is different. Ba pare, suñ xalaat bi is different. Ak gis-gis. Ñun, waaw, understand, ak suñ gis-gis yi, ak nit yi strong. Yow mun ngaa strong, Kasa is weak. You understand? Man, yow mun ngaa ñëw rek, wax ma dara rek, ma nangu. Waaye man mun na ñoo ñëw si man rek, understand? Yow mun ngaa ñëw si man nga wax ma dara rek, man la, non, lii duma ko def. Moo tax everybody have Loolu laa la wax nii. Sometimes you just follow your Exactly. Instinct and talk to yourself. Talk to yourself. Waaye loolu laa la wax nii, Sali, moo tax ma ne, waaye suñ yarin bi yëpp, yow Sali, soo génnee sa kër, sa doom nga yar ko, mu xam addina, number one, xam respect, Sali. Nit su demee ba mu xam addina, mu xam respect, yéene du ko def. No way. Ñu yar la fiñ la war a yaree, doo ko def. Soo génnee sax da ngaa wane, he, nga xam tamit fi nga jógee. Loolu is very important. Moolu ka tu ɲiŋ fo la, i ye a loŋ i bota daameŋ. Moo hadamadiŋo, niŋ i be kuu wo kuu la, you understand, i ye a loŋ, nga xam man suma pa ak suma yaay. Understand nga? Nga xam fuñ jógee, yow Sali, yow soo bëggee da nga, he, man suma pa ak suma yaay, non, lii duma leen ko teg. So anything nga war a def, xale yi, buñ toogee ñu am yarin gu baax, seen biir kër yi, suñ waree def dara, dañoo toog, ñu ne, he, déedéet, man fu ma jógee, maa ngi xalaat yóbbu sa mind bi si gannaaw. Comme this, you know? This social trend yu nekk di happen léegi moo bari. To a point boo xam ne, every time danga dee gis a trend on social media. Understand nga, di nga gis feature bu ees génn na, solo bu ees génn na, accent bu ees génn na, hairstyle bu ees génn na. So yow soo nekkee nit koo xam ne yow ngelaw nga. I know. Understand? Loolu laa la wax nii. Nga dem nii, nga dem nele, nga dem nele, nga dem, amuloo benn personality. Understand nga? Yow daal ku ñëw rek nga ànd ak moom, lu ñëw rek nga dem ak moom. Yeah, so loolu tamit problème la. It's crazy. Te loolu noonu tamit foog ma ne sax daf dee am pour dafa yar at the end of the day. Man foog naa ne sometimes tamit it has to do with the person's mindset, number one. Number two, it has to do with yow tamit, yow, sa lii nii tamit. Xaw ma ban word lay use. Am na ñoo xam ne, Kasa, dañ neex a yóbbaale. Waaw, dañ, loolu laay wax nii, Bora. Comme seen friends yi, mun nañoo ñëw ñu ne comme tey man mun naa ñëw ma ne la Kasa, yow xam nga la moo nekk di trend léegi. Lii moo nekk di trend, solu bi moo nekk di trend, nii naa ne nañ ànd ñu dem ñu def ko. Rek yow tam nga jóg nga ne dangaa dem toog, understand nga? O yow nga gis benn feature bu ees génn na TikTok, social media rek, nga taxaw rek di ko def. Yow tam nga taal sa caméra bi rek, nga ne danga koo def, understand nga? But do you really ask yourself this question? Comme ne, ñu nekk di def lii, what kind of people are they? Loolu du feature bu ees. Loolu moo bëri si ñun. Loolu dof bu ees. Gis nga yow, gis nga, xam nga yow yaa ngi am xalaat boobu noonu. Soo ko defee suñ area bi fii nii, ndax suñ society bi accept nañ lii nii or acceptuñ lii, understand nga? Because next minute bi danga dee def yenn yoo xam ne after yow sa bopp sax danga dee xam ne xam ne sa vidéo bii, gis nga ne am na a lot of views, waaye amuloo benn positive, naka lañ ko doyee sax? Comment. Comment foofu noonu. Bari. But am na ñeneen, even though amuñ positive comment, they will still come and defante. Man dama dee gis ñoo xam ne seen TikTok si dañ dee def yoo xam ne nit yi dañ leen dee ñëw ñu leen di xas, waaye still ñu ngay defante ak nit yi. Am na soo xasee gars yi sax, dañ dee dellu ñu saaga la. Waaw, dañ dee wane comme da nga war a confident, but kaay ma la, am na yeneen yi nekkul confident de. Am na foo war a amee confident ak foo warut a amee confident. Understand nga? Doo mun a nekk koo xam ne da ngaa ñëw TikTok nga def yu kenn seen foofu, ba pare nga ne da nga taati neen. Confident si kaw taati neen boobu. Ba façon fo yow. Xaw ma sax. No, i ye a loŋ Sali ka daameŋ fo, a la dulaa kiliŋ fo, kuluwo la fannaa la, I am coming. N na kumoo te diyaa la jaŋ, moo si a ko tuɲe. Bari i ye a je le keebaalu, i buka mistake. Diŋ, niŋ i be musoo ɲiniŋ na, i ɲanta a loŋ i be musoo miŋ ɲiniŋ. I ye a loŋ kuluwo. There are a lot of things miŋ ye a loŋ ko, kuruloo mu combination le ti. Definitely. Ada it combines so many things. I ye a loŋ, discipline is something that cannot be exercised in an isolation, has to be demonstrated into practical terms. Ali lamoyi noo kumoo la de, ŋa a fo tubaabu kaŋo la. Discipline cannot be exercised in an isolation. Sali, wallahi, ntelu la keebaa suñu maamu yi juumut, i maŋ mistake. Suñu papa yi ak suñu baay yi kenn, suñu yaay kenn mistake. M baalu niŋ faalu moo maŋ mistake. Niŋ i ye a je keebaalu, Sali, kitaaboo le ye a fo ko, niŋ i lafita i la maanoo ye beteyaa, i lafita i la fonkoo ye beteyaa, i la turoo i ka a fii kunku kendoolu to. Sa jiw da nga koy def si tool bu baax, suuf bu baax. Musoo niŋ kewo, niŋ i be diŋ dii la kewo la, a dii kee kendoo la, niŋ i be musoo ɲiniŋ na i diŋ ye. Very important. Musu kendoo, i ye a loŋ fanaŋ sometimes moolu maŋ a loŋ. Bari wuluulaa fanaŋ maata sajaŋ ne de. Diŋ siifaa jumaa le ka ke jaŋ, aniŋ i ye baa ɲaadii le soto, aniŋ i ye faa ɲaadii le soto. Nte le ŋa a fo n ko, musoo niŋ kewo bee maŋ ɲaŋ na diŋ soto la, bari kewo fanaŋ niŋ musoo bee maŋ ɲaŋ na diŋ soto la. Correct. Moolu ɲanta ka wo loŋ ne, Funga jógee, a maŋ ke dëkk ti de. Pipeline la jógee, Latrikunda la jógee. Ñu ngi wax sa papa ak sa yaay. Kër daaw mu dëkkuwaay le ti. Nit fu nga jógee is your family. Kitaaboo le mu ɲiŋ ti, this is not me. Lonnaalu le ye ɲiŋ fo ko, moo ɲanta le i ye moo kendoo ɲiniŋ, i ye diŋ kendoo soto. Billahi, niŋ musoo beteyaata, faa beteyaata, wolu ka i siw niŋ i ŋooriŋo le puru diŋ kana a tiɲaa. Wo le na kewo ka kesendi. Niŋ i ko tànnal jëkkër, keeɲaa la tomboŋ, we are not talking of the vanity aspect of it. Alal aduna wo te de. Xanaa xamuloo jigéen bu baax alal la. Góor bu baax alal la. Background, a maŋ ke fensoo ti de. A maŋ ke stage ti de. Youssou Ndour la stage o Faramaren. You talk about background, that's your family, your dad and your mom. Sometimes fanaŋ a kummaayaata jee le. Bari niŋ i be musoo ɲiniŋ na, musoo ɲiniŋ, i ye a loŋ i be musu siifaa miŋ ɲiniŋ na. Why we are all sitting pointing fingers at our parents? Ko nte te ɲiŋ ke la, nte te ɲiŋ ke la, Sali te a ke la, muŋ na? Because muŋ ne keta? Taata baamaa niŋ a faa maŋ tara suwo kono baŋ? Taata ɲiŋ baamaa niŋ a faa maŋ tara suwo kono, nte fanaŋ taa wo ɲoŋ. Hey, ɲiŋ bee taata a naata. I baamaa too duŋ, a bota miŋ, i faamaa too duŋ, a bota miŋ, is important. Dindiŋ jamaa be yaayi la ɲiŋ saatoo ko, niŋ i ye ɲiniŋ ke baamaaɲolu keeɲaa le, niŋ i taata i ye wo baamaaɲolu faŋolu tara i be life miŋ kunna, you don't expect ko i diŋolu be ke la wo ɲaa. Hey, moolu be tubaabuduu, i diŋolu ka sali, i ka suŋ. I diŋolu ka karaŋ online, i ka Kuraanoo haafijiyaa, i maŋ tiɲaa. Bari saayiŋ niŋ Gambia taata a futata to that stage of destruction. Niŋ ite wuluuta America, i wuluuta baa daa, i ko i be i diŋ kii la naŋ, a ye a tara Gambia saayiŋ waɲaaru le be keriŋ, wonu mako, jusu mako, wonu mako, jusu mako. Saayiŋ nuŋ to moolu ka i diŋolu kii ko i ye naa Alkuraanoo loŋ Gambia. I ye aadoo loŋ, i ye diinoo loŋ. Bari saayiŋ wolu, miŋ faŋ be ke kaŋ jaŋ faŋ, tubaabuduu faŋ buka wo ke. Saayiŋ ntelu be ke noo la ɲaadii le? Wo le na n ko, ali ka daa fo. Nothing, Gambia. I diŋ, ŋa moolu je jaŋ ne siita Banjul kono. I ye i diŋolu wuluu Banjul, i diŋolu buka faanoo siti, i diŋolu keta haafijoo ti. Hey, i ye diŋo miŋ wuluu, niŋ i ye a je i koriita wo la, i maŋ baraka. Billahi wallahi, nte ka ɲiŋ ne fo moo. Sali, n na ɲiŋ kumoo, yaay baax na si doom de. Niŋ Jaloo be diyaamoo ke la, i ka muŋ ne fo? Sa ndey moo liggéey. Liggéey ndey, añ si doom, maa, i ka muŋ ne fo? Diw moo la jur. Waaw, woykat bi wax na ko, naka lañ ko doyee sax? Thione Seck mu ne doom dañ koy tànnal yaay. Yow, Thione Seck ye miŋ fanaŋ fo. Waxi lifin ne, waxi teere la, du waxi Thione Seck. Kaŋ Thione Seck ka waare le ke. Ɲiŋ fanaŋ be kuwolu kono le. Moolu ɲanta le i ye i hakkiloo tu. TikTok, nte buka wo to fo. I ye a je le, Gambia ɲanta i hakkiloo tu la baake. Facebook, niŋ i dunta luŋ wo luŋ, TikTok faŋ ŋa wo fo domandiŋ. Fecc bu bees la mu, ajal ma ko, sappa déggoo, he, he, téye ko, def ko nii, waɲaaru, gisuma dara, lonkal ma ko, caŋ naa, mara, n keta teŋ ne, gisuma, loo gisut, n be diyaamu la Jaloolu ye. Du léegi léegi la fi wax ne loolu moo war a wàcc. Non, n ka wo le fo, i ye a loŋ n ka miŋ fo. Niŋ i dunta fee. Ajal, ajal. Ajal, ajal. Ajal, ajal. Maa, jàpp leen ko, jàpp leen ko, muŋ ne kanata, xanaa béy moo rëccu, xar moo rëccu, xaj moo, jàpp leen ko, xanaa tubéy moo dee yolom. Niŋ i wulita, Jaloolu be fo, yolomal ko, fecc bu bees, sene, maŋ lafi ka bankoo to. Non, non, n ka daa miŋ fo i ye. Niŋ i dunta taasukatu yi, ne ñu dimbalel. Taasukatu ɲolu fanaŋ ka feŋ fo de. Maa sopp dikka tànka, maa sopp pooj, maa, i ye wo bee bula. Billahi, kuu be Senegal bula. Non, n ko n be fo, yo, n ko le fo. Di ko bombal, xaw ma suma cere, bombal, bombal. I buka bombal ko. Nga ubbi sa ndigg tànk yi, di ko bombal, gisuma dara. Loo gisut? Non, i ye a loŋ n ka tooɲaa le fo i ye. N b'a fo, Sénégal, saŋ wo saŋ, weer bu nekk Sénégal génn fecc bu bees. At bu nekk Sénégal génn bu fecc bu bees. Xanaa Sénégal xamul fecc? Sénégal ku woykat bu jógee réew maa ko indi fecc bu bees, waraw, fecc bu bees, ajal, fecc bu bees, juutal, fecc bu bees, lonkal. Dindil bee boo copy la TikTok. I ye a loŋ, Gambia wo te. Because mbalax Sénégal la. Waaw, waaye ñoom dañ woy seen woy. Non, Sénégal ye a laa, bari niŋ Sénégal ye a laa, aniŋ kana, niŋ Sénégal ye a laa, Gambia le ka naa, Gambia le marketoo ti. I ye a loŋ, a maŋ ke ko mange blame Aar Sénégal. Mange ko, bari yëkkatil, yëkkatil, gisuma dara. Sénégal a bota wo le to. Ajal, ajal. Man damay ëpp, ci lu man sa ëpp. Nga ubbi sa diggi tànk, jël ta, xama ëpp kaay, di ëpp. Xanaa fourne moo lonk foofu. Fa, i ye a loŋ, n ŋa tooɲaa fo ɲoo ye. Daalaata le. I ye a loŋ, wo, gis nga woy, woy. Ñu ngi wax social media, kon woykat yi tas na. Waaw, woykat yi tam nañ ñu may nag. Woykat yi nañ xam lan la ñuy woy. Waaw. Woykat yi nañ xam ban fête la. Ma ne. Non, Abdou Diouf, maa ngi ñëw, Abdou Diouf. Waxal sa woykat yi Gambie. Déedéet, déedéet, woykat yi Gambie yi duñ dee woy dara. Ba ma déggee kenn mu ne ma, "My baby, yaa ngi may yëy comme sa chewing-gum." Ma ne ko, "Yow yaa dof." Waaw, mu ne, "My baby, yaa ngi may yëy comme sa chewing-gum." Woykat yi Gambie. Ma ne, "Dof, seetal dof bi, my baby, yaa ngi may yëy." Jigéen day woy yëy nit? Ma ne, "Yaa ngi may woy comme sa chewing-gum." Yiñ dee, ñoom tam yiñ dee woy daal, am na keneen. Non, Gambia woy. Xam naa ban woykat nga. Non, non, waaw, ok. Bari n ka problemoo meŋ fo i ye. Music fanaŋ a ye social media tiɲaa le. Because some music aniŋ dance miŋ ka naa is very bad. Ɲiŋ pasa pasa. Look, the club we are talking about, i be pasa pasa le la. Bii niŋ maaɲoolu le ka ɲiŋ maaɲaa ke. I be dooloolu boŋ na moolu kaŋ, i be kuwolu ke la moolu. Bari, no, i ye a loŋ, kasa nte ka doŋ doolu fo a je. Doŋ doolu fintita Sénégal, niŋ i be doŋ ne ka i ke faŋ ke teŋ. Non, Sénégal be kuu le. Maa le ka ke, duma ko mun a def. Sénégal, booroo ɲiŋ ka a kuŋ spirel. Abdou Diouf. A be siiriŋ teŋ. Non, Papa Copot, fo Papa Copot loŋ, fo Papa Meat Pie loŋ, maa loŋ. Fenke, Abdou Diouf. Abdou Diouf. A niŋ a la prime minister be siiriŋ Sénégal. Moo tax Sénégal le, gisuloo lu xewoon si Sénégal, jigéen wol ñu dee sol yu weex weex yi, takk ay bing bing, ay jali jali, di fecca. Jigéen boobu bu defaloon Sénégal yépp ñu ngee kaas si moom. Waaw, si a musoo fintita Sénégal. Léegi yow sax kaay ma laajte rek, nañ pot show bi, man ñu dugg si fu xalaat tuuti entertaining rek. Yow lan mooy sa preference, tights mbaa becco? Non, non, xam nga lu may wax nii. Non, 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 non. Yàlla fecca. Waaw. Fecca kenn du ko aaye. Gannaaw. Waaye fecca ak tights. Muso dama ni. Ah. Bora la fa tontu. Non, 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 non. Dina ma tontu tey, parce que Bora mi xam na information yëpp. Non, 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 non. Doo ma mun a Salim, music. Becco na tights, bul ba moo la. Ma ne wa, fo mbatu, fo mbuusoo loŋ, fo kawaasoo loŋ, wala leket ngay sol, damay ñëw. Waaw. Lafta daameŋ fo le, nga baal ma tuuti. Waaw. Your domain in the media, ŋa a loŋ ko art is your area. Yes. Media kay, I don't doubt it. You are very flexible in media, no matter what. Hani Jamaicanoolu, you can attend them. Wol big dige kaliñol every, because you are versatile. Yes. You are la grammar. But nit ñi, xaaral ma wax la. Gis nga, non, non, non. Culture, art am na. Fecca, kenn du ko aaye. Waaw. Gis nga ñoom time Alaaji Dudu Njaay Kumba Rose, papi ñoom Mbay Gey Fay, wiyee seen papa, pa boobu. Waaw. Time boobu ñoom nun dee tëgga ak maam yi ak suñu yaay Sénégal nun doon fecca, ak xale yi léegi nun doon fecca du benn. Non, yaay yi sa grand boobu lañ daan sol. Ok, ok. Ñu fecca seen fecca yu am, yu nice, am maanaam ñu sol seen tights yu gudda. Very good. Benn exposure. Lu amoon fii, ama, ba bugguma tudde, benn xale ku dee fecca si Youssou Ndour, ñu ne am na ku caméra ko bu Sénégal bugg a am problème si kaw stage. Jarul ma wax ko, léegi is one of the TV personality or TV presenter. Aadoo niŋ cosaanoo, Africa la drama, our comedy, our music is very, very rich. But you know what? Art léegi, ŋa a fo moo ye n ka a ye ko, sabar yàqu na, woy yàqu na, art yàqu na. Lépp a yàqu. A ko ɲaa meŋ ne keta, n ka a ye sabar yàqu na. Non, non, akhiru zaman, ku si dee time bi dangay yàgg a tëdd de. Aduna jeexatut de, duniyaa maŋ baŋ foloo. Non, non, n ka naa le so dooma. Non, Yàlla ye ɲininkaa le, Sénégal. Time boobu am na Abdou Diouf ak Prime Minister ñoo doon toog si télé. Jigéen ñu ngi xool RTS, time boobu Sénégal benn TV rek la am, RTS balaa 2STV. Parce que 2S moo nekk second. Am na ku yëkkati tànka rek, mu fecca rek, lu si xew foofu, Abdou Diouf buggut ko. Mu ne art am na, cosaan am na. Mu ne léegi kuy fecca Sénégal, nga sol jiital. Kon léegi nga gis ni xale yi ñu nekk TikTok, dañ dee sol lu gàtta, bonna seen batakuŋ fii, xaw ma i ka a fo batakuŋ ye ɲaamin suruwaa kaŋ. Jumba, i ye malubaliyaa ke, feŋ te tara dundiŋ wo to, walla a ye feŋ duŋ miŋ ye a loŋ ko see through, is very transparent. A ba mu ngi def fecc yoo xam ne kenn xamul. Abi ko, no, neexut. Behind closed doors, you No, no, I don't like it. You don't like it. I love music. I love Senegalese music. But if your girlfriend decided to No, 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 no. Inside the room and do No, xam nga, i ye a loŋ Sali, ite maŋ kuu kiliŋ ne understand. Néegi sëy. Néegi sëy. I'm not talking of girlfriend, is bullshit in that. Néegi sëy, jigéen. Loo def si biir néegi pour joŋe sa jëkkër, pour nga bégee ko. Loolu dagan na. Kon boo, xam nga lu gaa yi def nii, non. Danga, non, non, xam nga loolu lu ko waral. Xam nga nangu ma pour ma seyal. Niŋ a tara ŋa i futuu nuŋ, you will know that. But then that's the answer. I want you to tell me. No, no, I cannot tell you because for now, Nso Domo, for now, I am not married. Bés bu ma la takkee, kon léegi seyut hamut, so doo la muna. Non, non, bari kasa, i ye a loŋ kasa, n ka dama. I te a jaabi la noo, haa. Non, n te a jaabi noo la. Aduŋ niŋ n be a jaabi la fanaŋ, wo ɲanta ke la le a ye futuu. Ali moo fuloo, ali moo fuloo. I ye a fo a ye, i la feŋ fo, i ka bari ntolu moo fuloo bee to fo tay. Saayiŋ, n lafita i ɲininkaa la, yow fu nga nekk, loo dee def, loolu mooy tontu. Gannaaw man bàcciloo laa, célibataire. Assalamu alaikum. So, loo dee sol, loo dee fecca foofu, xam naa fu nga nekk, Dumbala. Danga dee fecca, banana folo ni o ada. Déedéet, xam nga léegi fu nga nekk. Déedéet, xam nga fu nga nekk, Dumbala. Xam nga fu nga nekk, Dumbala. So, non, non, ŋa a jaabi le. A be daamiŋ. Banana folo ni o ada, ada ngay fecca foofu. Léegi, léegi. Léegi yow Sali. Non, non, xam nga Nigerian si kay, ñoom dañ dee bugg seen musique. Because ada ada ngay fecca wala banana folo. Léegi Sali, xam nga lu xew, pull over, baby, pull over. Sali, Sali, uy ma, wax bi, Sali, wax bi soo bëggee mu jeex, tontu ko rek, Sali. Kasa, a bula ŋa a jaabi. I ye a loŋ ko, a ko, i ye a loŋ niŋ a be to sutu woto, a mbala koto. Nga fecca riigu riigu, wala raas gis, xamut ko. Léegi fu nga nekk rek. Su nekkee moom la sax, moom Alaaji Bora, yow Manding nga di, Afro Manding la Alaaji. Non, non, man, non, non, su ma nekkee foofu, seen boobu, xam nga lu may def, déedéet, déedéet. Kasa, Sali, xam nga lu may def, su fekkee man la, Sena. Déedéet, wo te de, ali ye fonsa je de, a semboo be wariŋ ko kiŋ. N be wo le ke la jee. A semboo be wariŋ kiŋ. Oui, moo lo su wa. Assalamu alaikum. Non, kasa, bari a fo a ye n to ko. A be daamiŋ, banana folo ni o ada ada, baby. Wala léegi nag tontu. Bend down, bend down, pose. Wala léegi. Bend down, pose, yes. Loolu ngay def foofu. Kon Ibrahima bend down. Defal ba, gis naa ku bend down, ba feŋ ci dambur bi yëpp mu daan. Ŋa wo je le, miŋ ye a loŋ ko i ye a jimita wandi lansaŋo niŋ kewo. I ye a ɲori ɲaamiŋ lansaŋo niŋ fonkoo bee boyita a ɲaadaa. Ala baraka baake. Kaca diyaa Sali, Sali, ala baraka, Alaaji Bora, ala baraka, n na sponsor fanaŋ, n na technical miŋ fanaŋ be jaŋ ka Sire, Mami, aniŋ n na girls olu fanaŋ, n be a fo la i ko i ye a baraka baake for next week, aniŋ miŋ fanaŋ be jiibee kaŋ. Bye bye, see you guys next week, bye. Gisuma dara, suba be ngoon yow gisuloo dara. For the first time in the history of the Gambia, Gambia Printing Publishing Corporation proudly introduces the Billiomatic exercise book printing machine. The machine has the capacity to print more than 20,000 books per hour. Yes, 20,000 books per hour. It also prints magazines, newspapers, calendars, flyers, normal books, and all kinds of printed documents, plus items at affordable prices. With the Billiomatic printing machine, GPPC can now render high quality and non-size restricted printing service supply across the sub-region. Rush now and partner with GPPC for all your public and private printing service needs. Print with us today and you'd be offered highly professional, reliable and efficient service delivery by our team of experts. The Gambia Printing and Publishing Corporation is here to meet all demands and is reliable at all times. For more info, contact us on 437 4493 or 437 4402. GPPC is Gambian and it's yours. A keta di? M be jaŋ ne, a be ɲaadii? Ali be a kaŋ? M be a kaŋ, korita le. Yoo, ŋa transfer le soto. I ye transfer le soto. Haa, code ɲiŋ jiibee. Ok. N si i la ID soto noo? Haa, n si a soto noo. Sorry. A keta di? M be jaŋ doroŋ. Ali be a kaŋ? M be a kaŋ. Bari ali la service o tariyaata. Haa, ŋa moo kii jaŋ ne nuŋ kunuŋ, bari a tariyaata. Haa, jaŋ ne mu Yona Forest de Bureau. Gambia tonkoŋ naanoo m be ali a bee le. Haa, biriŋ Koyina fo Kartong. Bari i si kodoo kii noo Kartong niŋ fo Bolong dulaa bee to? 56 branches moo le soto Gambia jaŋ. Haa? Haa. Gambia kono aniŋ Gambia bantala bankoolu. N ka kodoo kii a bee le to. Kodoo siifaa wo siifaa, fo falindiroo, fo ɲaadii, i lafita meŋ meŋ na, kodi topatoo niŋ kodi maroo. Jaŋ ne mu number one ti, ɲontaŋ. Anduŋ fanaŋ n naata another enterprise soto le. Wo le mu ɲiŋ ti ko, domoroolu fanaŋ, ko wolu fanaŋ be fiiri la le, daa diimaa aniŋ domoroolu ɲinnu fanaŋ beteyaata. Haa. Gambia daa wo daa i ye a loŋ ŋa kumfaa kendoolu soto le jee. Haa, wo moo wo diyaata, haa. A fele n taa, ɲiŋ wo ka, ɲiŋ meŋ lafita ɲeeleŋ kendoo la, i bi naa jee. I ye a loŋ i buka ɲina kuwolu la, a baraka baake. I ye a loŋ ntelu cosaanoo loŋ. A baraka.